Сырдыгы сыдьаайар, кэрэни кэрэхсиир, үтүөнү түстүүр саҥа күн биэрии быһа эпииргэ Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компаниятыгар 9 чааска диэри үлэтин саҕалыыр күндү көрөөччүлэрбит бука барыгытыгар үгүрү-сүгүрү үтүө сарсыарданан буолуохтун. Бүгүн бэс ыйын 13 күнэ ханыы күн буолар. Бүгүн аан дойду үрдүнэн биһиги иистэнэр массыына күнүн бэлиэтиибит. Онтон Иистэнэр массыынаны ханна, хаһан айбыттарай диир эбит буоллахха, бу иистэнэр массыынабытын Англия олохтоохторо 1804 сыллаахха Томас Стоун уонна Джеймс Хендерсон диэн дьоннор айбыттар эбит. Онтон Арассыыйаҕа бу иистэнэр массыына 1863 сыллаахха кэлбит. Манан сиэттэрэн бука бары иистэннэннэри, норуот маастардары бүгүҥҥү иистэнэр массыына күнүнэн итии-иккистинник эҕэрдэлиибит. Онтон күндү көрөөччүлэрбит бүгүн биһиги биэриибит олус интэриэһинэй буолуоҕа, үгүс элбэх ыалдьыттары кытта көрсүөхпүт, корреспонденнарбит бэлэмнээбит материалларын биирдии-биирдии аа-дьуо сырдатыахпыт. Итиэннэ бүгүн биһиги сарсыардабытын хамсаныынан саҕалыахпыт, эппитин, хааммытын эрчийэр рубрикалаахпыт. Биһиэхэ бүгүн фитнес-тренер Рутхва эһиги саамай сөбүлүүр тренергит кэлэн сарсыардааҥҥы хамсаныылары көрдөрүөҕэ. Итиэннэ бу чааска биһиги Аҕа дойду көмүскээччилэр диэн судаарыстыбаннай пуонда Саха сиринээҕи салаатын туһунан сиһилии сырдатыахпыт. Итиэннэ Драйви диэн саҥа сыһыарыы бу кэлиигэ-барыыга туһалаах олус үчүгэй, туһалаах оннуттан сыһыарыы баар буолла. Бу туһунан эмиэ биһиэхэ сүрүн специалист кэлэн сиһилии кэпсэтиэҕэ. Драйви бу бүгүҥҥэттэн Дьокуускай куоракка уонна Сахабыт сирин улуустарыгар үлэтин саҕалаата. Дьэ оттон күндү көрөөччүлэрбит бүгүн халлааммыт туруга хайдаҕый? Салҕыы билсиэххэ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 7, күнүс 13. Илин эҥэргэ 10, күнүс 15, соҕуруу улуустарыгар 3, күнүс 10. Бүлүү бөлөх улуустарыгар 9, күнүс 19. Өлүөнэ алын тардыытынан 9, күнүс 18 градус. Арҕаа улуустарыгар 8, күнүс 20, Халыма Индигир улуустарга 13, күнүс 17 градус. Дьааҥыга бүгүн сарсыарда 5, күнүс 17 градус сылаас буолуоҕа, хотугулуу арҕаа улуустарыгар сарсыарда 10, күнүс 21. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чаас туругунан халлаан туруга 6 градус, салгын баттааһына 705 миллиметрга тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар хотугулуу арҕааттан сөкүүндэҕэ 3-8 метрэ түргэннээх тыаллаах буолуо. Күнүһүн 9, 11 градус сылаас буолуо диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр иһитиннэрэллэр. Күн-дьыл туругун сүрүн спонсора Уруу ювелирнай компания буолар. Онтон күндү көрөөччүлэрбит дорообобут дорҕоонноох, эҕэрдэбит эйэҕэс буолуохтун диэн туран сарсыардааҥы сүрүн сонуннары истиэххэ. Үтүө сарсыарданан эһиги Саха сирин информационнай биэрии сарсыардааҥы таһаарытын көрөҕүт. Эфиргэ Алексей Степанов. Россия күнүн көрсө дойду үрдүнэн киэҥ далааһыннаахтык бэлиэтээтилэр. Саха сирин модун Россия киэн туттуута буолар. Ол курдук киин куоракка Боотур Дьокуускайдааҕы баҕа өттүнэн барар этэрээт хамандыырын Александр Колесовы чиэстээһин буолла. Кини саха бойобуой байыастартан биир бастакынан бэйэтин хорсун быһыытын иһин Россия геройун үрдүк аатын ылбыта. Боотур хамандыыра боевой сорудахха сылдьан биохан табаарыс саллааттарын олоҕун быыһаабыта. Хас да боевой тиэхиньикэни суох оҥорбута. Александр Гаврильевич биһиги дойдубутугар хорсун хоодуот, дьаныардаах буолуу, бэриниилээх буолуу илэ-чахчы холобурунан буолар. Кини бэйэтин хорсун быһыытын Россия уонна төрөөбүт Саха сирин историятыгар суоруллубаттыы хаалларда. Күн честуйдубут Александр Гаврильевич Колесовы. Кини бүгүн Россия хаамай великэй наградатын Герой России ылбытынан уонна кини отвагата, мужествота бу СВО кэмигэр хаамай кэмнээх, туохтаах, наадалаах кэмигэр көстүбүт дьоннор Герой Россияны боростойдук ылбаттар. Айсен Николаев республика Ис дьыала министерствотын үлэһиттэрэ биир кэмнээх анал төлөбүрү ылалларын туһунан ыйаахха илии баттаата. Бу туһунан республика баһылыга эдэр үлэһиттэр бирисээгэ биэрии кэмигэр иһитиннэрдэ. Төлөбүрү патрульно-постовой суол, суол патрульнайдара харабыллыыр сулууспа уонна участковай полиция үлэһиттэрэ итиэннэ сокуоннай саастарын ситэ илик оҕолор дьыалаларын үлэлиир сотрудниктарга ананыаҕа. Баһылык этэринэн, бюджеттэн 100 мөлүйүөн солкуобай тыырыллыахтаах. Ону таһынан Саха сирин баһылыга Ис дьыала министиэристибэтин састаабыгар саҥа тимир көлөлөрү анаан-минээн туттарда. Дьокуускайга искусственнай муустаах уораҕай бастакы сыбаайатын туруордулар. Саҥа спортивнай комплекс Сулус микрорайоҥҥа тутуллуоҕа. Үс этээстээх дьиэ 5 тыһыынчаттан тахса квадратный метрэ иэннээх буолуоҕа. Муустаах хоккейнай корт, керлиҥҥэ аналлаах саала, спортивная саала, дьону сынньатар блок, административный корпус, быраас кабинета, тренажерная саала уонна да атын тутуллуохтара. Санатан эттэххэ, объект спорт олох нуормата диэн демография национальнай бырайыак олоххо киириитин чэрчитинэн тутуллуоҕа. Саха сиригэр оттон бу Айсен Сергеевич үлэлиириттэн элбэх спортивнай объекттар тутуулара барда. Биһиги оттон бастатан туран махтанабыт. Кини бу спорт уонна физическэй культура сайдыытыгар улахан бэйэтин көрүүтүн киллэрэригэр. Оннуттан бу бүгүн биһиги микрорайон Звездный бу бастакы свайаны эмиэ түһэрдибит. Манна оттон бу каток баар буолуоҕа, спортивный зал баар буолуоҕа уонна биир бастакыннан керлинг дорожката баар буолуо. Ол иһин бу объект эмиэ биир Саха сиригэр суох объект буолар. Биһиги оттон үөрэбит Сахабыт сиригэр, бу Сахабыт сирин киинигэр Дьокуускай куоракка спортивный объекттэр элбээн иһэллэригэр. Мэҥэ Хаҥалас улууһун Маайатааҕы Техкоммунсервис тэрилтэ саҥа 2023 сыллаах ПАЗ автобус күлүүһүн үөрүүлээх быһыыга тутта. Тэрилтэ быйыл дьону таспыта 20 сыл буолла. Саҥа автобуһу Саха сир тимир суоллар акционернай компания бэлэх уунна. Бэлиэтээн эттэххэ, былырыын улуус социальнай-экономическай сайдыытыгар туһуламмыт Мэҥэ Хаҥалас улууһа уонна Саха сирин тимир суоллар акционернай компания бииргэ үлэлииргэ сөбүлэҥ түһэрсибиттэрэ. Саҥа автобус тэрилтэҕэ бигэ эрэли, айанньыттарга сымнаҕас айаны түстүө диэн алгыс тыллары бастакы айанньыттар эттилэр. Саха сирин тимир суоллара тэрилтэ Мэҥэ Хаҥалас улууһун дьонугар сэргэтигэр бэйэтин быйылгы дьылга көмөтүн бу ПАЗик автобуһу бэлэх уунна. Ол курдук бу тэрилтэни кытта биһиги улуус өр сылларга бииргэ үлэлииргэ социальнай-экономическай сайдыытыгар сөбүлэһии түһэрсэн турабыт. Автопаркабытыгар буллаҕына бу хаҥа автобус кэлиэнини алта автобус пазиктаахпыт, үс газель массыыналаахпыт. Оннуттан бу сэттис массыынанан 2 тыһыынча сыллаах хаҥа пазик автобус кэллэ. Үс направлениенан сүүрэбит. Майа Бэстээх, Майа Сыымах уонна Майа Бүтэйдээх. Ол графикпытын оттон бу күннэртэн уже хаалыбыт. Суолларбыт үчүгэй буоллулар. Бу чааска сонуммут манан түмүктэнэр. Көрсүөххэ диэри. Бу курдук сарсыардааҥҥы сонуннары иһиттибит, ото көтүтэн кэбиспит буоллаххытына күндү көрөөччүлэрбит мэлдьи санатабыт. НВК онлайн диэн сайтпытыгар итиэннэ телеграм ханаалбытыгар эһиги сонуннары сиһилии киирэн көрүөххүтүн, ааҕыаххытын сөп. Дьонтон билигин эһиги саамай күүтэр көһүтэр рубрикаҕыт гороскоп сүбэтэ тахсар. Хой, эн билигин олус табыгастаах уонна барыстаах турукка сылдьаҕын. Төһө кыалларынан түгэни мүччү туппат буола сатаа. Оҕус, атын киһинэн сирэйдэнэн уустук дьыаланы ылсыаххын баҕараҕын, былааҥҥын уларыта охсоруҥ ордук. Туох эрэ оруннаах тахсара саарбах. Игирэлэр, тугу да гыныах санаан кэлбэт, ол эрээри дьоҥҥо көмөлөһөр, сүбэ-ама буолар баараҕай күүстээххин сэрэйбэккэ да сылдьаҕын. Арак, күннээҕи үөрүйэҕи уларытартан куттаныма, саҥаны, сонуну боруобалыырга арыйарга хаһан баҕарар аһаҕас буол. Хахай, ыраас санаалаах, киэҥ толкуйдаах дьон быһыгар сылдьарга талас. Эн аттыгар араас майгылаах дьон баар буолуон сөп. Кыыс, ситиһии, кыайыы кэлэригэр бэлэм буол. Араас хабааннаах уларыйыылар күүтэллэр. Тугу барытын быраҕан туран, сыраҕын, күүскүн, былааннаабыккын олоххо киллэрэргэ анаа. Ыйааһын. Бу күннэргэ дьиэ кэргэниҥ, доҕотторуҥ эйигин кытта бииргэ буолуохтарын баҕараллар. Эн сылаас сыһыаныҥ, болҕомтоҥ элбэҕи быһаарар. Скорпион, бүгүн туохха да санааҕын уурбакка, сынньанан уоскуйа түс. Кэнники кэмҥэ наһаа күүрэн сылдьаҕын. Охчут, иннигин-кэннигин быһаарбат буолбут курдуккун. Дьон да оннук сыһыаннаһар. Онтон кыйаханыах санаан кэлэр. Барытыгар холкутук сыһыаннас. Чубуку, олохсуйбут быраабылалары тутуһартан сылайбыкка дылыгын. Тугу да быһаарыаххын, кими да дьаһайыаххын баҕарбаккын. Бу күннэргэ үтүө сонуннар истиэҥ. Күрүлгэн, ситиһии кыайыы үгүс үлэттэн сыраттан кэлэр, чэпчэкитик кэлэр диэн суох, ону өйдөөмүнэ алҕастарыҥ уруоххун сөп. Балыктар. Бүгүн олус таһаарыылаах күн, барыта орун-оннугар наһаа судургутук табыллан иһэр. Бэйэҥ кыаҕын таһынан дьон көмөтө үгүһү быһаарар. Бу курдук сулустар сүбэлэринэн, ыйыыларынан, сүрэх этэринэн, сүрэх сөбүлүүрүнэн олус сэргэхтик олорун. Онтон дьэ билигин өрөспүүбүлүкэбитигэр туох сонун баарын тэттик сонуннарга тистибит, салгыы тэттик сонуннары истиэххэ. Айар-тутар детсад студия артыыстара дьон-сэргэ сэҥээриитин, тапталын ылбыт Кэскил киинэ салҕыытын аҕыс сыл тохтобул кэнниттэн устан саҕалаан эрэллэр. Сүрүн режиссерунан Дмитрий Шадрин Шандор буолар. Сунтаардааҕы политехническэй лицей-интернат сэттис кылааһын үөрэнээччитэ Давид Зорин Ералаш үс сериятыгар уһулунна. Кастиҥҥа сүүстэн тахса оҕо кэлбититтэн Давид барыларын баһыйан хамыһыйаны ааһан оҕо тэттик киинэтин артыыһынан буолла. Кини улааттаҕына дипломант буолар баҕа санаалаах. Сунтаар оҕотугар Давидка инникитин үөрэҕэр ситиһиини, үгүс дабайыыны баҕарабыт. Степан Бурнашов уонна Дмитрий Давыдов пандемия кэмигэр устубут Ыт диэн ааттаах киинэ альманаҕа көрөөччүлэр уонна киинэ критиктэрин үрдүк биһирэбилин ылбыта. Бу күннэргэ Амматтан төрүттээх режиссердар киинэ хомуурунньугун салгыыр устууну саҕалаатылар. Иккис альманах бастакы айымньыны кытта аатынан дьүөрэлэһэн «Эт» диэн буолар. Бастакы хомуурунньукка дэриэбинэ олоҕуттан көстүүлэри хоһуйар кэпсээннэр киирбиттэрэ. Бу сырыыга ити курдук кылгас устуоруйалар Дьокуускайга уһуллуохтара. Бу күннэргэ Мэҥэ Хаҥалас улууһун Сыымах нэһилиэгэр Удмуртияттан мүөттээх ыҥырыалар кэлиэхтэрэ. Саха сиринээҕи мүөт оҥорооччулар кииннэрин бырайыагын чэрчитинэн билигин бырааттыы Сапаевтар харамайдар айаннарын бэлэмнииллэр. Ыҥырыалар бэс ыйын бүтүүтэ кэлиэхтэрэ. Дьэ бу курдук сотору кэминэн өссө Сахабыт сиригэр саҥаттан саҥа киинэлэр тахсыахтара уонна дьон-сэргэ биһирэбилин ылыан турдаҕа. Ханатабыт биһиги быһа эпиргэ үлэлиибит WhatsApp нүөмэрдээхпит бу экраҥҥа көстөр нүөмэргэ истин илдьиттэргитин, сонуннаргытын үллэстэ олорорун бириэмэ көһүннэҕинэ биһиги хайаатар даҕаны ааҕан иһитиннэриэхпит. Онтон билигин кылгас тохтобулга барыахпыт, ол кэнниттэн биһиэхэ фитнес-тренер Рутхва кэлэн хассырдааҥы хамсаныылары оҥоруоҕа, көрдөрүөҕэ, онон оттон бука бары хассыардабытын олус сэргэхтик саҕалыаххайын. Уонна күндү көрөөччүлэрбит бу ыалдьыттарга ыйытыылары эһиги биһиги нүөмэрбитигэр эмиэ ыыта, суруйа олорорун. Билигин кылгас тохтобул ол кэнниттэн көрсүөхпүт, харыс сиргэ халбарыйыман бииргэ буолуҥ. Өссө төгүл үүммүт үтүө саҕаламмыт саҥа күн буолуохтун күндү көрөөччүлэрбит быһа эпииргэ саҥа күн биэриини көрө истэ олороҕут. Эппиппит курдук билигин биһиги эппитин хааммытын эрчийиэхпит биһиэхэ фитнес-тренер Рут ыалдьыттыыр. Рут үтүө хасарда. Үтүө хасарда. Дьэ, бүгүн туох хамсаныылары оҥотторо, тугу сүбэлии амалыы кэлли? Бүгүн бастатан туран эһитини эҕэрдэлиибин. Ааспыт бырааһынньыктарынан үлэ чааһа хаалыныа, сотору эрчимнээхтик ааһарын курдук эппит хааммыт уһуктуон наада. Кыратык хамнаныахха миигин кытары. Эһиэхэ боппуруостаах өскөтүн боппуруостаах буоллаххытына билигин хоруйун бириэмэбит баар, аны ол эппиэттиэхпит эһэ уруйдаххытына. Аспытаҕын курдук миигин кытта хатылаан, уонна мин тугу хаҥарарбын истиҥ. Дьэрэ. Дьэрэ илиибитин туора гынныбыт, онно эргитэбит, ханнабытын бастаан иччийэбит. Разминка диэн ааттанар бу. Тыас уус баар буоллаҕына да ханна улаата кыра проблемалаах буолан сөп. Оннугу эппитим курдук ыыппаккыт, мэнээх борос босхо ыытан кэбиһимэҥ, хаһан баары дьарыктанын. Тоҕо диэтэргэ билигин кыратык ыалдьар буоллаа кэнники били оһон хаалбат бэйэтэ бээтинэ. Эбэһээт көмөлөһүөххэ наада. Дьары тыммытын ыллыбыт. Тыммытын таһардыбыт, тыммытын ыллыбыт, төспүтүн иннин дьэкки. Билин үөһэ хобугуннубут. Гибкость диэн бар, онно координация диэн бар. Холобур, мин илиим хин гибка хоҕус, собу кэннин диэкки бар, хорох дьонно били кыайан илдьибэттэр кэннигэр. Онон туспа кыралаан дьарыктанар ордук, тоҕо диэтэргэ координация бэһэ паар буолуохтаах. Онно биир интэриэһинэй бар ньыма бар, холобур, биремэлээх буоллаххытын аттыгытар киһигит паар буоллаҕына маннык гына. Хараххытын симэбит, Оны илиибитин хобу гынныбыт, параллельно полу гынныбыт. Онно хобу позицияттан харахпытын аспакка эрэ чурдун 5 градуска түһэрэн көрөбүт. Тоғухон, төрдөн бес. Тоғухон, төрдөн бес, оны 1-1 маннык. Аччоҕуна хайыр. Алор хатан жарыктаммак ки бәтин билбэт. Арас-арас түһэрэр маннык. Алор төрдөн бес градус тен буба. Аны билбэккэ бугунан хэп, бугунан хэп. Ол били координация да хоқ. Бәғін чувствуйдуақтақ. Ханан барын, илиң атаң ханан барын. Хити надылақ. Алор күнданге олох кутор эмен надылақ. Абдрук. Қараңа қараңа хосқа кирене аты мен тугур бола. Илибин өтүклер урдубут, аны эргитебит. Инник интересне бай нималар баллар, эхе хахан бары бәгыт многофункциональный болох ханада. Хахан бары белем болох ханада, хахан бары тугамиз гынарга, холор бухайын үле үлел бәтә, тахаджу үле ханада. Онну кәбили киһи бир кемге тугу бартын токуйдур ди, элбәгә токуйдур. Онно толкуйду толкуйду төн биһиги биллән турар хамсаныктыр. Ага, многозадачный болох ханада. Били хам токуйду турангыт, итинне хамый эффективный дехкаду тренажерный зал болар. Алор биремелэх киһи хыджар онно жарыктаныктар. Бэбэт неделя үстүтөттө хыджахан дем болбатак. Билин атакпытыр киддибит, оны дальше халгы кепсиягым. Илибитин бордубут, атакпытын бирге, оны тоокпутун кыратык эргитебит маннык. Холобур тренажерный залга хыджар киһи икките хотя бы бидде неделя хыджар уже үчүгэй. Холобур бир хамар ноллагар үчүгэй балады. Аны бир кыра хүбэ берек хумарабын понедельник киһа бастаан хыджар буллахытынан барамат. Тоҕо така понедельник киһа киһи бар тегелер. Элбэх байги келе мулаңалык каһар. Олихин кахан барар, күнү сыджар ордук эбедер хасыр дерде үле чахан индине. Оннук бу били киһи өрөбүллэр кэннилэриттэн сынньана, сынньана келе маран. Же үле хагаландагына киһи хамсаныан багарар. Киһи хамсаныан багарар. Олихин понедельникка бары киһи элбэх, бастан хаглыр боллахытына киһа келемен. Вторник, четверг хамай идеальный кем. Вторник, четверг эбек кен эбедер хасырды. Әрі билин кырдык приседания оробут. Бу адакпытын Хобу декке ыттыбыт, онно тобукпут, онно жабарыхтаах тобуккут ихиджа киири хохтаах. Олор бу суставкытын нагрузкалы хохтаах. Эги сүйөккүт хахан бары адаккыт барар хиригер бу декке ыттыхтаах. Бу ыттыгыт. Олор бу маннык туран болакына приседаниялы хачута хохпай. Эрейда хогос. Олег леги илигин энин деккедерин тарбахпытын бирге алардыбыт. Үһә турдубут. Иккис алабур сыйха гыналлара тобуктарын наха күскә бараңалар, онна бу тиләхтәрен араралар. Онну кәкіналар. Оны били атақ төбөтүн әме тура урухтах. Әме тура урухтах бит. Ол тура урдубут, атақ бит төбөтүн, тобукпут онна жабарыхтах. Болардубут, испитин тутабыт, бөкчөй бөпүт, туттубут. Уярахан баллааны кыратыкан орокка хабы. Өттүккүтүн кеннитер иттигит, үһә турдугут. Сүйөккө түшөй болла, аллара түйөккөтүн хөп. Ким гипкей ки отой мостадыл манны голорон хөп. Огынан маран бу тохсугут эме токур йохтах. Ине эме токуйдан көрөктүн над аммарар. Олхин билигин бу жарыктыныбыт эһиге растяжкалыктахыт. Аммары жарыккан растяжка барыктах. Заминка жанатынан. То жета какаңыт эргиер, оны оскудоханада. То жета кабили ки тиритер, тыгыт калабыр тыгына турбак көрдүк, ажы ос куян, олоран эре ду, халор бу үһәбитин жарыктаты, долат үһәбит растяжкалыныктах. Аны били эрчилле кентен хаятар даганы уну астыныларын оңороктааккан диллерге. Бары бар болуктагы. Көһүббет. Жигинен оты биремелэх ки часаңара растяжкалынык уну канада. Ато комойо ген бир ки ыксыр, круг, эбекке келен тургамадык жарыктына, либо ки жарыктынан барык. Оли хотя бы 5 минут, хотя бы 5 минут. Олоран эре ду, туран эре ду, маннык кына каһа пискетин, караты гергиттигит, бугындыгит. Асырда туратта храза растяжкалынар эме сыгы хоос, кутталлах. Били түүнү уха камсамакка хытагын каанын кетин туран алар, мастыяң алар. Аны турда турат разы буунан кирен барда хатугара травма кахап. Аны те оронтон тураһын эме туспа Оронтон тураһын туспа нималага. Колобура хорохтор оён тураллар, эбетер биле Түрген майтык эме турук. Түрген майтык эме турук. Уманна кайдак тураллары? Жигинен амбастан уһуктан баран 2-3 минута хотя бы хыта түбек канады. Уһуктук канады кырдык. Гимнастика для ленивых тенатна. Итаннара халавыр атаккыт төбөтүн хобугынныгыт, буйыттыгыт, буйыттыгыт, атаккытын хобу декке бирге кырдык маннык, кырдык эргиттебит, хобу курд эргиен марын эссе биддекинныбыт. Эссе туран баран хобу курдукына кахап, онна да уно кахап, кахан бары ки хуктан баран. Тыллы канады, үчөй. Кахан бары үчөй. Ата аттыгыдер ки бар буллан таажу. Огуннар бак курдук. Эбит аажу туран баран адын коска барамагына кахап. Кахан бары уйхе канада, угу табахат бар, түүнү уйхе уйс пекет, оны утатагыт. Клеткаларгыт били утатан хаалалар. Уу киирэн наада бастаан хотя бы биир стакан, ол кэннэ уже дьэ бу дьарыктана киирэн баратта. Ол бу чайниккын холбоон баран уу хаһан оргуйар дылы. Кырдык хобугунакка хааммары тухалаах. Класс. Класс, класс, класс комнаттан температуралаах ууну иһин. Ол кэннэ үчүгэй буолуоҕа. Тоҕо диэтэргин уу хаһан бары бар буолуохта. Уу основа жизни буоллаҕа. Аҕа хеттон быһан биһиги иттикпит ууттан турар. Өссө билигин сайыҥҥы кэмҥэ хайаатар даҕаны уу уу эбэһээт баар буолар наада. Тоҕо диэтэххэ тахсаҕыт, эһи тиритаҕыт, уугутун сүтэрэҕит. Уугутун кытары минералларгыт барар. Олата эти минераллар эмиэ восполняйдыхха наада. Олата витамин, олата минерал эмиэ барыта баар буолуохтаах. Рут, ото бүгүн хастарда кэлэн биһиэхэ олус үчүгэй сүбэлэри уонна хамсаныылары оҥотторбуккар махтанабыт. Манна көрөөччүлэрбит хуруйаллар. Бэккэ кэпсиир Рут маладьыас диэн биир көрөөччүбүт мэлдьи хуруйар эйиэхэ. Онон оттон быраас буолуон сөптөөх киһи эбит диэн эмиэ этэллэр. Онон дьэ аныгыскы сырыыга биэриибитигэр өссө даҕаны күүтэбит. Өссө даҕаны кэлэн сүбэлиир, амалыыр буолар. Онотон күндү көрөөччүлэрбит эрдэ турбут чыычаах хараҕын хастар, хойут турбут чыычаах тумсун соттор диэн мээнэҕэ эппэттэр. Ким эрдэ турбут көрөөччүлэр эһиги Руту кытта олус үчүгэйдик хамсаныылары оҥорбут буолуохтааххыт. Дьонтон билиҥҥи кэмҥэ киһи бириэмэтин сөпкө аттарара олус тустаах буолла, туһалаах буолла. Маныаха бириэмэбитин хайдах аттарабытый эһиэхэ исписэлиис сүбэлиир. Үтүө күнүнэн бүгүн хайдах былаанныыр үчүгэйин туһунан кэпсиэҕим. Оттон киһи араастаан былаанныан сөптүү, суругунан кумааҕыга эбэтэр электроннайынан, холобура мобильнай сыһыарыларга эмиэ былаанныыр дьон баар сөп. Мин булаҕына бэйэм суругунан былаанныырбын сөбүлүүбүн. Тоҕо диэтэр бу киһи мэйиитэ уонна илиитин үлэтэ дии, мелкая моторика диэн баар дии, бу иккиэн ыкса ситимнээхтэр сөп. Оҕо оҕону холобура кыра эрдэҕиттэн бу илиитин үлэтин үчүгэйдик сайыннарын дииллэр дии, уруһуйдаталлар, кырааскалаталлар, пластилинынан үлэтэллэр, бытархай холобура оҕуруонан ону маны түһэргэ үөрэтэллэр дии, конструкторынан үлэтэллэр. Ити барыта бу оҕо толкуйдуур, дьоҕурун сайыннараары сөп. Улахан киһиэхэ эмиэ итинник. Ол иһин холобура ити гаджет, телефон, планшет хоччо киһиэхэ туһата көдьүүһэ суох дииллэр. Барыта бу илиинэн оҥоһуллар буоллаҕына, мэйиибит эмиэ көдьүүстээхтик үлэлиир сөп. Аха, мин холобура бэйэм ити уһуругунан былааннарбын сөбүлүүн диэтим. Ол иһин холобура маннык сахалыы күнүктэри бэйэм айан таһаарабын уонна мантыкайбын наһаа сөбүлээн толоробун, наар манныкка былаанныыбын сөп. Аха. Онно киһи холобура бу илиитинэн суруйар буоллаҕына, илиитинэн былаанныыр буоллаҕына дии сыалын-соругун, баҕа санааларын кумааҕыга тиһэр буоллаҕына, бу маны биһиги бу мэйиибит бирикээс курдук ылынар сөп. Бу олус суолталаах эбит, бу оҥоһуллуохтаах эбит диэн уонна бу киһиэхэ бэйэтигэр холобура итинник эмиэ сыл-сорук туоларыгар көмөлөһөн киирэн барар. Араас ньымалары булар, араастаан киһини толкуйдатар, араас идеялары аҕалар. Ол иһин мин эһиэхэ эмиэ маннык суругунан былаанныыргытыгар сүбэлиибин да, барытын сурукка тиһэн, туох баар баҕа санааларгытын, сыалларгытын, соруктаргытын, күннээҕи, нэдиэлэтээҕи, ыйдааҕы, сыллааҕы былааннаргытын сурунуҥ, оччоҕуна барыта олоххо быдан түргэнник уонна чэпчэкитик киириэҕэ. Күндү сахам дьоно, этэҥҥэ буолун. Бу биирдэ бэриллэр олоххо хас биирдии күнү үөрэ-көтө көрсөн, хас биирдии күнү туһалаахтык атаарарга кыһаллыаххайын. Чурапчытааҕы государственнай физкультура уонна спорт институтун үлэһиттэрэ уонна студеннара имигиттэн алааһыгар үөрэх дьылын түмүктүүр самаан сайыны көрсөр үтүө үгэскэ кубулуйбут тэрээһинигэр муһуннулар. Чурапчытааҕы государственнай физкультура уонна спорт институтун үлэһиттэрэ, студеннара сахалыы таҥас таҥнан сэлэлээн хааман киин түһүлгэҕэ киирдилэр. Бу үтүө үгэскэ кубулуйбут үөрүүлээх тэрээһин улуу тренер Дмитрий Петрович Коркин төрөөбүтэ 95 республикаҕа физкультурнай хамсааһын 100 сылыгар, ону тэҥэ Чурапчы нэһилиэгэ төрүттэммитэ 375 үбүлүөйдээх сылларыгар ананна. Тэрээһин үөрүүлээх арыллыытыгар ааһан эрэр үөрэх дьылыгар институт ситиһилэрин сырдаттылар, бастыҥ устудьуоннары, үлэһиттэри, институт бэтэрээннэрин чиэстээтилэр. Бу даталарга анаан биһиги быйылгы үлэлэрбит ыытылла тураллар. Ол курдук үөрэх даҕаны наука, спорт салааларыгар быйыл үрдүк ситиһиилэрдээхпит. Биһиги студеннарбыт бу үөрэх качествотыгар саҥа технологиялары киллэрэммит 75 бырыһыан үчүгэй туйгун сыанаҕа үөрэннилэр. Быйыл 139 выпускник тахсыаҕа. Уонна бэйэлэрин улуустарыгар, нэһилиэктэригэр баран физкультура учуутала, тренер быһыытынан үлэлиэхтэрэ, хамсыахтара. Институт быйыл Дмитрий Петрович Коркин 95 сылыгар анаан көҥүл тустууга норуоттар икки таһымнаах турнирга студеннарын кытыннарыаҕа. Ону тэҥэ научнай-практическай конференция тэрийиэхтэрэ. Быйыл ыччаты патриотическай иитиигэ улахан болҕомто уурулунна. Ол курдук Боотур патриотическай кулууп үлэлээн, манна элбэх семинардар, лекциялар, анал байыаннай сбордар ыытылыннылар. Элбэх программа оҥоһуллан үлэҕэ киирдэ. Институт устудьуона анал байыаннай дьайыы кыттыылааҕа Тихон Тимофеев Российскай Федерацияттан мэдээлинэн наҕараадаланна. Институту бүтэрээччилэр бииртэн биир дэгиттэр талааннаах, олоххо көхтөөх, үлэҕэ-хамнаска бэлэмнээх ыччаттар. Хапсаҕайга Саха Республикатын спордун маастара, Манчаары оонньууларын призера, Кэбээйи улууһун Мастаах бөһүөлэгиттэн сылдьар Иван Семенов институт бастыҥ выпускнигын аатын ылла. Бу үөрэххэ устаннан эрдэттэн былаанынан кэлбитим. Уһуннук үөрэнэ диэн, уһуннук туохтаарабын, бэйэм эрчиллиэхпин баҕаран уһуннук спорт эйгэтигэр сылдьаарабын. Та манна кэлэммин мин сыалбын үксүн барытын иһиттим диэхпин сөп. Республика чемпиона буоллум, маастарбын ылбытым. Бу билигин оскуоланы бүтэрэ сылдьар оҕолорго этиэм этэ, спорт өттүнэн утумнаахтык эрчиллиэххитин, дьарыктаныаххытын баҕарар буоллаххытына, бу Чурапчытааҕы физкультурнай институкка Тутарстан үөрэнэ киирэргитигэр баҕарабын. Бу күн үлэһиттэр, устудьуоннар араас күрэхтэргэ илин-кэлин түсүһэн, мүһэ сиэн, айылҕалыын алтыһан, үөрэ-көтө сынньаннылар. Күммүт туран биэрбитэ, наһаа үчүгэй күрэхтэһии тэриллибитэ, конкурстар барыта наһаа үчүгэйдик үрдүк таһымнаахтык аастылар. Тэрээһин наһаа үчүгэй профсоюз үлэһиттэригэр, чилиэттэригэр барҕа махтал буоллун. Күрэхтэһии тэрийбит судьуйаларга эмиэ. Бу курдук самаан сайын саҕаланыытын Чурапчытааҕы физкультура уонна спорт институтун коллектива, устудьуоннар, бэтэрээннэр, ыҥырыылаах ыалдьыттар уруйдуу көрүстүлэр. Анна Семенова, Эдуард Макаров, Саҥа күн, Чурапчы. Чурапчытааҕы биир идэлээхпитигэр Анна Семеноваҕа махтанабыт. Онтон күндү көрөөччүлэр билигин кылгас тохтобулга барыахпыт, ол кэннэ көрсүөхпүт. Үтүө асырданан республика сонуннарын салгыыбыт. Студияға Алексей Степанов үлэлиибин. Россияға киирэр электронный визала тиһиктэрэ оту ыйын 15 күнүгэр диэри үлэҕэ киириэхтээх диэн экономика сайдыытын министерствотын баһылыга Максим Решетников иһитиннэрдэ. Биир электронный виза Российскай Федерация сиригэр турист ыалдьыттыыр эбэтэр дьылыбы сырыытын кэмигэр 16 сууккаҕа диэри болдьох быһыытынан ананар. Омук гражданнарыгар сырыытын сыалын-соругун туоһулуур ханнык да туоһу докумуону көрдөрүө суохтаах. Оннан түргэн систиэмэнэн виза 4 күн иһигэр оҥоһуллуоҕа. Маны сэргэ Россия бүүһүн икки тас дойду олохтоохторун кытта үлэлииргэ бэлэм. Төрөөбүт тылы харыстыыр судаарыстыбаннай программа үбүлээһинэ Ил Дархан дьаһалынан 100 мөлүйүөҥҥэ диэри улаатта. Бу туһунан тыл сайдыытыгар туһуламмыт Сэбиэт мунньаҕар иһитиннэрдилэр. Программа иитинэн саха тылын киинэ төрүт тыллары үөрэтэр анал платформа хотугу аҕыйах ахсааннаах норуоттар тылларын суруйар норуоттар икки ардынааҕы сонун портала баар буолуохтаах диэн иһитиннэрэллэр. Судаарыстыбаннай уонна республика сүрүн тылларын интерактивнай түмэлигэр электроннай библиотеканы түмэллэр. Маны сэргэ көрдөрөр иһитиннэрэргэ төрөөбүт тылынан үгүс биэрии ойуулук баар буолуохтаах. 60 сыл бииргэ. Бу күннэргэ Дьокуускайдааҕы саахса саалатыгар бриллиантовай сыбаайба буолан ааста. Суолталаах күнү 60 сыл эн мин дэһэн олорбут Евдокия Егоровна уонна Владимир Владимирович Литвиновтар бэлиэтээтилэр. Билигин кинилэр 87 хаардарын санныларыгар ууллардылар. Аҕам саастаах дьон бүөһөн сыл устата олохторун оҕону иитии үлэтигэр анаабыттара. Ол курдук иккиэн республика үтүөлээх учууталлара Владимир музыка уонна саха тылын, онтон Евдокия алын кылаас учууталынан үтүө суобастаахтык үлэлээбиттэрэ. Ньурба улууһун бочуоттаах олохтоохторо, биэс оҕолоохтор, элбэх сиэннээхтэр, хос сиэннээхтэр. Билигин аҕа көлүөнэ оҕолорбут сиэннэрбит, хос сиэннэрбит үчүгэй олоххо олордоллор диэн баҕа санаалаахтар. Бүгүн биһи дьиэ кэргэммитигэр олус үөрүүлээх күн буолла. Бүгүн мин дьоном, ийэлээх аҕам дьо-бааччы толору дьоллоох тапталга угуттаран олорбуттара алтан сылын туолар. Ол иһин бу бүгүн бу үрдээх үчүгэй ЗАГС бырыһыгар кэлэн турабыт. Мин ийэлээх аҕам курдук тапталларын харыстаан, тапталларын өр сылга илдьэ сылдьан, өйдөһөн, өйөһөн олороллоругар. Бэс ыйын бүтэһик өрөбүл күннэригэр республика киин куоратыгар Туймаада ыһыаҕын бэлиэтиэхтэрэ. Быйылгы тэрээһин Россияҕа учуутал уонна аҕа сүбэһит, онтон Саха сиригэр үлэ сылын чэрчитинэн үрүк тунах ыһыах ыытыллыаҕа. Туймаада ыһыаҕа Дьөһөгөй айыыларга саха сылгытыгар анаммыт үөрүүлээх аһыллыыта бэс ыйын 24 күнүгэр 11 аҥаа чаастан саҕаланыаҕа. Икки күн устата 19 араас былаһаакканан сүүстэн тахса культурнай тэрээһин ыытыллара былааннанар. Маны сэргэ өр сылларга үтүө суобастаахтык үлэлээбит производство бастыҥнарын, педагогтарын уонна наставниктарын итиэннэ анал байыаннай операция кыттыылаахтарын чиэстиэхтэрэ. Үгэс быһыытынан Дыгын оонньуулар 2023 национальнай күрэх уонна Саха сирин баһылыгын уонна Дьокуускай куорат баһылыгын бирииһигэр ат сүүрдүүтэ буолуоҕа. Үс кадым ипподромугар быһый аттар күрэхтэстилэр. Кинилэр үс түһүмэххэ киирсэн, үс бастаабыттар аны Ил Дархан бирииһигэр күрэхтэһиэхтэрэ. Онон тоҕус сүүрүк ат биэтэккэ тахсыаҕа. Онтон Крит диэн сүүрүк ат былырыын кыайан күрэхтэһиигэ быһа кыттар буолла. Даҕатан эттэххэ, Ил Дархан бирииһигэр сүүмэрдиир сүүрүү 2400 миэтэрэ буолла. Ил Дархан бирииһигэр ат сүүрдүүтүн бириистээх пуондата 5 миллион солкуобайга тэҥнэһэр. Юлия Щербакова диэн Россия ырыаһытын иккис Анна Герман диэн ааттыыллар. Кырдьык даҕаны кыыс аатырар толорооччу куолаһын тэтиминэн дьүөрэлэһиитэ үүдүкчү. Оскуоланы бүтэрэн баран Юлия Сочинскай университет инженернэй факультетыгар салгыы үөрэнэ киирэр. Бириэмэни сөпкө аттаран кыыс кэрэ куола конкурстарыгар ситиһиилээхтик кыттар. Билигин Ростов-на-Дону куоракка баар Экос биир бөдөҥ хампаанньаҕа үлэлиир. 2020 сыл ахсынньытыгар кэскиллээх оҥорон таһаарар отдел инженерэ буолбута. Ыллыы конкурстарга кыттар дьоҕурдаах, талааннаах эдэр ыччат буолар. В общем, смысл глобальный. Буквально в двух словах, что это стих о родной земле, вот, в котором автор будет все время возвращаться домой мыслями, чтобы окунуться в свой мир детства, там, воспоминаний, вот, вот такое. И даже он говорит, он это туда, туда, где вот мысли об этом, вот где так хорошо, по-детски приятно, и вот все такое. Манан иһитиннэриибин түмүктүүбүн, чэгиэн буолуҥ. Бу курдук хастардааҥы сонуннары иһиттибит, ато көтүтэн кэбиспит буоллаххытына өссө төгүл санатабыт як сүрбөтү.ру итиэннэ НВК онлайн диэн сайтпытыгар уонна телеграм-каналбытыгар киирэн сиһилии көрөөрүн. Онтон ыам ыйын сүрбэ тохсус күнүттэн 196 нүөмэрдээх федеральнай сокуон ылылынна. Бу сокуон биир кэлим налог счетугар киирбит харчыны тутуу бэрээдэгин бэрээдэгин уларытта, бу туһунан налог инспекцията инспекцията иһитиннэрэр. Ааспыт ыйга дылы биһиги счетка киирбит хаччыттан аан бастаан налогтарга урукку иэстэри тутар эбит буоллахпытына, бу саҥа уларыйыы НДФЛ налогар приоритет киллэрдэ. Ол эбэтэр саҥа бэрээдэгинэн аан бастаан счетка киирбит хаччыттан биһиги НДФЛ урукку иэһин тутабыт. Иккиһинэн НДФЛ хубу билигин ааҕыллыбыт суоттаммыт суммаларын тутан ылабыт. Онтон дьэ ол кэннэ атын налогтарга уонна взностарга баар иэстэри сабабыт. Төрдүһүнэн тутабыт бу билигиҥи срога кэлбит төлөбүрдэри кэлбит налогтары. Онтон бэсиһинэн пени тутуллар, ол кэннэ бырыһыаннар уонна бүтэһигинэн штрафтар сабыллаллар. Бу уларыйыы республика уонна олохтоох муниципальнай органнар бюджеттарыгар расходнай частарын бэрээдэктээһин уонна үп-харчы тохтоло суох барарыгар көмөлөһөр диэн сыаллаах соруктаах ылылынна. Ону таһынатабыт быйга бэс ыйын 25 күнүгэр дылы НДФЛ налогор уонна страховой взностарга уведомление ытыллыахтаахтар. Страховой взноска уведомление периода 31 дробь 02 диэн буолуохтаах. Онтон НДФЛ ааспыт ый ыам ыйын 23 күнүттэн бу ый бэс ыйын 22-тигэр дылы ааҕыллыбыт налог суруллуохтаах. Онно периода 31 дробь 03 диэн буолуохтаах. Санатабыт, оттон бу уведомлениеҕа суруллубут ааҕыл суоттаммыт налог үбэх сиччыһылаҕа төлөнүөхтээх эбэтэр бюджекка киириэхтээх. Оннуттан өссө реквизитпытыгар кыракый уларыы киирбитэ. Ыам ыйын 15 күнүттэн саҕалаан получатель платежа диэн строкаҕа уларыы киирбитэ. Ааспыт ыйга дылы биһиги бу строкаҕа Управление федерального казначейства по Тульской области скобка иһигэр межрегиональная инспекция по управлению долгом диэн суруллар эбит буоллаҕына, бу саҥа ирдэбилинэн бу строкаҕа казначейство России скобка иһигэр ФНС России диэн буолуохтаах. Онуттан бу төлөбүргүтүгэр сыыһаны оҥорбот наадатыттан электроннай сервиһинэн туттун диэммит ыҥырабыт. Биһиги сайтпытыгар налог.gov.ru сайтка уплата налогов и пошлин диэн электроннай сервистаахпыт. Бу сервис нөҥүө төлөөн, эбэтэр личный кабинеккытыттан сыыһата суох ыытын диэн ыҥырабыт. Бу чааска ыалдьыттарбытын кытта көрсөн кэпсэтэр кэммит тосхойдо. Онон билигин ыалдьыттарбытын көрсүөххэ. Бу ыйтан саҕалаан биһиги республикабытыгар Аҕа дойду көмүскээччилэригэр анаан анал пуонда үлэтин саҕалаата бэс ыйын маннайгы күнүттэн хайыы уйаттан биһиги редакциябытыгар бу пуонда өҥөтүнэн туһаммыт махталлаах дьон бу фонда туһунан үлэтин хамнаһын сырдатын диэн тахса сырыттылар. Онон бүгүҥҥү биэриибитигэр биһиги Аҕа дойду көмүскээччилэр судаарыстыбаннай пуонда Саха сиринээҕи салаатын салайааччытын Алексей Иванович Александрову ыҥырдыбыт. Үтүө сырдынан. Үтүө сырдынан. Аха, атын Алексей Иванович бастан туран пуонда тэриллибит сыалын-соругун сырдатыахха. Бу биһи пуондабыт бэсин биир күн түллэн эрэр. Кини сүрүн үлэлиир категорията бу ветераннар. Ветераны туох анал операция кыттыылаахтара уоннаттан сүтүктээх дьиэ кэргэттэр буолаллар. Пуонда туох көмөнү оҥороруй уонна ордук чуолаан дьон туох кыһалҕалаах кэлэрий? Это пуонда басты основной туга өҥөтө диэн бу кэлбит дьоммутун ыйан кэрдэн разъяснение биэрэн онно туох ыйытыктарыгар эппиэт биэрэн баран бу ветераннарбытын уонна сүтүктээх дьиэ кэргэттэри инникитин арыаллыыбыт. Кинилэр туох баар проблемаларыгар, вопростарыгар диэбит курдук. Манна бу анал байыаннай дьайыыга кытта сылдьар уолаттарга ити үөрэххэ, үлэҕэ кирэллэригэр туох эмит көмө оҥоһуллар дуу? Көмө оҥоһуллар. Холобура, биһиги ол офиспытыгар бүгүн күннээххэ социальный МФЦ диэн үлэлиир. Ол эбэтэр республикабыт сүрүн тэрилтэлэрэ, сүрүн туохтара улуусбалара диэххэ дуу, кэлэннэр үлэлии олороллор. Ол эбэтэр служба занятости баар. Ити үөрэҕирии уонна инники үлэ көрдөнүү боппуруостарыгар эппиэттэри биэрэллэр. Уоннаттан МСЛар бааллар, МФЦ республика кэлэн үлэлии олорор, куорат администрацията үлэлии олорор, уонна основной министерстволарбыт салааларынан. Минздрав, Министерство образования, тигурдук. Ото пуонда бу Россия араас муннуктарыгар билигин үлэлии турар, арыллан бу бэс ыйын манныгы күнүттэн диэтибит. Маныаха улуустарга маннык салаа арыллыа дуо? Оттон бүгүн күннээххэ тоҕус оройуоҥҥа представительбит үлэлииһиттэр бу социальный координатордар. Уопсайа штабпытыгар 30 социальный координатор бар, онтон тоҕус оройуоҥҥа. Тоҕус оройуоҥҥа уоннаттан туга 19 специалист бу куоракка филиал үлэлииһиттэр. Сүрүннээн ити улахан куораттарбытыгар Нерюнгри, Алдан, Мэҥэ Хаҥалас, Миирнэй, Ленскэй, Өлүөхүмэ, Хаҥалас, Сунтаар, Ньурба оройуоннарыгар пока биирдии киһи үлэлии сылдьар. Уоннаттан уже үлэлиир миэстэлэр эҥин быһаарыллан, дьону приемнаан бу бэтэрээннэрбитин уонна сүтүктээх ыаллары сопровождать сылдьаллар. Билиҥҥи туругунан уопсайа хас сыалы хабан үлэлии олороҕут? Ото бүгүн биир нэдиэлэ үлэлээтибит. Уопсайа 200-тэн тахха ыйытыкка эппиэт биэрдибит. Оннуттан кэлэ сылдьыбытынан 85 киһи кэлэ сырытта. 85 киһиттэн бу отута туох анал операция кыттыылаахтара. Онтон ветераннара 9 киһи. Уонна доброволецтар, контрактниктар кэлэллэр. Онуттан сүрүн ол бэйэбит ветераннары уонна сүтүктээх ыаллары сопровождать дыырбыт таһынан атын вопроска кэлбит дьоннор эмиэ принимайдыбыт. Кинилэргэ бу тутатына күннээҕи ол вопростаах кэлбиттэри эрэппиэт биэрэбит, оннуттан ыйан кэрдэн биэрэн биир учуоккалабыт. Социальный координатордар буллаҕына бу ветераннары уонна сүтүктээх ыаллары Инникитин даҕаны арыаллыыр курдук учуокка тураннар кинилэри кытта ыкса үлэлэһэллэр. Онто ти эппиппит курдук Россия араас муннуктарыгар, эрэгийиэннэригэр арыллан үлэлии турар диэтибит. Маныаха эрэгийиэннэринэн мили куораттарынан көмөнү оҥорор уратылаһар дуу? Биитэр барыта биир халыыбынан барар дуу? Оттон регион-регион көмөтө тус-туспа. Той ол да буоллар бу Россия үрдүнэн барытынан аһыллыбыт буолан үрдээх үчүгэй диэххэ. Тоҕо диэтэргин буоллаҕына элбэх киһи докуменын үтэрэн обращайся гынар ол ол онно буллааны документ көрдөөһүнүгэр ити коллегаларбытыгар таххаммыт ыйытан документ көстөрүн быһааралларын туһугар үрдээх түргэнник оперативно хайыбыт алтыһабыт коллегаларбытын кытта. Өссө биирдэ санатыахха аадырыспытын уонна тон туох көмөнөн эһиэхэ кэлиэхтэрин сөбүн көрөөччүлэргэ. Оттон ити основной категория любой вопроһунан кэлэр. Любой вопроска эппиэт биэриэхпитин наада. Биһиги ол кэккэ бу республикабыт тэрилтэлэрин кытта коллегаларбытын кытта үлэлэһэн ким биир ол вопроһу быһаарыахтаах диэн буолар. Онон ол конкретно ханнык эрэ вопрос вопроһунан кэлин диэн буолбат буолаа да. Онтон аадырыспыт плана Ойуунского 41/1 үлэлиир олоробут. Күн үлэ күннэригэр тоҕустан алтаҕа дылы эбиэппит 12-ттэн бииргэ дылы. Онотон телефоннаахпыт 506 506 холобура түргэн эппиэт ылаарыгынан буллахха онно үлэ кэмигэр эрийэн эппиэт ылыахха. Алексей Иванович бу сырда кэлэн бу пуонда туһунан сырдаппыккар, кэпсээбиккэр, киэҥ араҥаҕа сырдаппыккар махтанабыт, күҥүт сиһилээх аһарыгар баҕарабыт. Онтон күндү көрөөччүлэрбит биһиги салҕыы барабыт. Ол курдук самаан сайын кэлэн үгүс дьон тыаҕа, сайылыкка тахсан сынньанын, бэйэтин түөлбэтиттэн күүс-сэниэ ылыныан баҕарар. Маныаха Сылаҥ нэһилиэгин бэрэ учаастагын сайыҥҥы олоҕун, олохтоохторун кытта биһиги биир идэлээхпит Олег Колесов билистэ. Чурапчы улууһун биир улахан нэһилиэгэ бу Сылаҥ нэһилиэгэ буолар. Республикаҕа арааһа соҕотох буолуо үс улахан участоктардаах нэһилиэк диэн бу Чурапчы улууһугар бар, ол курдук биир учаастак быһыытынан үлэлиир бу бэрэ хировота буолар. Манна кыһыҥҥы кэмҥэ уонунан эрэ ыал кыстыыр эбит буоллаҕына, сайыҥҥы кэмҥэ дьэ тоҕуоруһа мусталлар. Мантан төрүттээх дьон кэлэн сайылаан, дойдуларыттан, сирдэриттэн-уоттарыттан күүс-уох ылан ааһаллар. Бэрэ сириг уруутугар элбэх биллэр-көстөр дьон күн сирин көрбүттэрэ уонна бу сиргэ сылык курдук биһиги ытык алгысчыппыт буоллун. Георгий Прокопьевич Башарин диэн биһиги норуоппут наукаҕа маҥнайгы хардыытын оҥорбут историческай наука доктора буоллун. Онтон да элбэх биллэр-көстөр дьон биһиктэрин ыйаабыт сирдэрэ. Бэрэ мин бэйэм өйдүүрбүнэн буоллаҕына хаамай туга диэн маннык эбит. Кини эрдэ баҕайы үчүгэй холкуос буолбуттар эбит. Ону була сэрии кэмигэр биһи Сылан нэһилиэгиттэн Энгелис холкуостары көһөрүүгэ ыыппыттар Кэбээйигэ. Балар буола хаалбыт. Э ким холкуостар этэй? Коммунизм холкуостары ыыппыттар. Энгелис хаалбыт. Энгелис диэн ааттаахтар эбит. Бу бэрэ участок. Хаалбыттар. Ону буоллаҕына биһиэннэрэ дьэ ол Кэбээйигэ бараннар туох да сукка түбэһэннэр оттон араһанайдаах ордонон дьэ өлөн быстан бараннар төннөн кэлиилэригэр бу Энгелис холкуос наһаа үчүгэй көстүбүт. Олохтоохтор наһаа үчүгэй көстөннөр олох дьэ улахан мунньах тэрийэннэр бу ол коммунизм холкуоска туох көмөнү оҥороллорун туһунан сөбүлэспиттэр. Бу холкуос бэйэтэ ол кэлбит дьоннорго бараларыгар ыал аайы биирдии сүөһүнү биэрбиттэр. Көмө. Онно дьоннор алгытаабыттар эбит. Оскуола онно бар, Томторго. Онно интернат буолан турбут. Ол интернакка мин ийэм повардаабыт. Инэн биһи дьиэ кэргэн бу манна олорбуппут. Онно ийэм аҕам уонна мин ниэ төрөөбүт уол. Олорбуппут онтон мин төрөөбүт ол уол өлбүт. Уоса мин дьоммор 12 оҕо өлбүт эбит. Онто бу кэнники бу тамматын таагар турбут дьиэ диэникилэрин халхааннар детсад оҥорбуттара кэнники. Инэ халхаана атын ол илин өттүнээҕи өттө ол биһи дьиэбит. Ордук. Эһиги бэрэҕэ кыстаан олорор дьон эбиккит Бэйэтэ даҕаны аҕыйах киһи кыстыыр эбит. Бу кыра учаастакка онон хайдах туох олороҕутуй? Оттон сүөһү, сылгы дьарыктанан олоробут, тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктанабыт. Оны үчүгэй оттон. Хайын бу оҕуруотунан дьарыктанабыт. Билим би уже карага устук боллай. Билим би kalora 14 төгөлө. Алта өлүктаахпын. Ортаһына сылгылаахпын. Билигин үчүгэй. Суолбут иһин оҥоһуллубута. Онон эмиэ то иһин туох буоллаажы. Сибээс быстыбат. Сибээс быстыбат. Бу маннык кыра участоктарга ол төһө даҕаны уонунан ыал хааллан кыстаатар, хин биир болҕомто ууруллан, условия барыта оҥоһуллан, тыа хаһаайыстыбатын сайдыытыгар эмиэ улахан кылааты киллэрэ тураллары хайҕаллаах. Онон бу бэрэ уонуттан сыла уопсайынан Сылаҥ нэһилиэгэ бу манна эмиэ үгүс дьоҥҥо холобур буолуон сөп эбит. Үрүн тунах ыһыахтар ото сахабыт сиригэр бэлиэр саҕаланан ыһылла тураллар. Сотору кэминэн эмиэ Туймаатабыт ыһыаҕа буолуоҕа, онтон бу от ыйын бастакы кис күннэригэр Олоҥхо ыһыаҕа буолуоҕа. Ыһыах бырааһынньык эрэ буолбакка, саха былыр-былыргаттан илдьэ кэлбит үтүө үгэһэ уонна кэһиллибэт сиэрэ буолар. Уот оттоон, алаадьы ууран, көөнньүбүт кымыһы кутан үрдүк айылар кытта ситимнэһэр киһибитинэн биллэн турар алгысчыт буолар. Хаҥалас улууһугар мин биир идэлээҕим Владимир Егоров диэн алгысчыты кытта баран көрүстэ. Хаҥалас улууһун Хоточчу сэлиэнньэтин олохтооҕо Владимир Ефимович Егоров устар ууну сомоҕолуур уус сыллаах алгысчыт ааттааҕа буолар. Уопсайа уонча сыл сэлиэнньэ бары тэрээһиннэригэр сылдьан, үрдүк айыылартан көрдөһөн сиэри ситэрэр, туому толорор, сырдык ыраас тылынан алгыс түһэрэр. Кылыһахтаах куоластаах, киһи кутун долгутар алыптаах ураты киһини кытта атах тэпсэн олорон алгыс туһунан санаатын истэргэ сананныбыт. Манна сүрүнэ үөрэх буолбакка, киһи ис туруга, айылгыта уонна санаата бэлэм буолуохтаах диэн кэпсиир. Мин бэйэм бурдук көннөрү бурдук туойар хайыыр этим. Уонна оттон бэйэм ис бэйэм испиттэн таһаарабын. Ханна да үөрэммэтим, хайаабатаҕым, просто көрдөһүүлэринэн онон алгыстыы Тыл күүһэ буллаҕа дии. Тыл күүһэ. Оттон бэйэм сахалыы куттаах киһибин, сахалыы эйгэни сөбүлүүбүн, уопсайынан. Ити барыта сахалыыны сөбүлүүбүн. Ол бу тэрээһиннэргэ сырыттахпа үтүө баҕа санаа курдук дьону алҕааччыбын, табаарыстарбын игин бииргэ үлэлии үөрэнэн аахтарбын. Бүгүн оттубут алуккут уһунардах буруота үйэлэртэн үйэлэргэ Алгыска иһин биир туох эрэ быраабыла суруллубатах сокуон ыйын баара буолуо дии. Холобура, алгысчыт киһи хас саастаах буолуохтааҕый, хайдах киһи буолуохтааҕый? Ото алгысчыт мин бэйэм санаабар арый саастаах оҕус киһи буолара ордук дии саныыбын бэйэм. Арый сөбүгэр орто ааҕыттан хаалаан дьэ итинник. Ити туохтан тутулуктааҕый? Оттон ити оттон туох буолла? Бэйэтэ арыы хаастаах киһигин бэйэтэ ону-маны олоҕу билэр-көрөр буолла. Үйэлэртэн үйэлэргэ устанан долгуйа тур. Алгыстан ардыгар сэрэнэллэр дии били алгыс этэ туран туох эрэ сыыһаны этэн кээһиэм диэн, ону холобура итиннэ туох диэн санаалааххыный? Оттон итиннэ иһин туохтуубун ол гыныма хайдара сыыһа хаҥарбатарбын диэн онтон бэйэм билэр эрэ тылларбын хаҥара сатыыбын. Кырдьыга да оннук алгысчыт силигэ сиппит, өйүн-санаатын туппут, оҕо-уруу тэниппит, олоҕу үчүгэйдик билбит киһи буолара оруннаах курдук. Тыл күүһэ оччолоох буоллаҕа, сыыһа-халты саҥаран салгыны хамсатыах оннугар тустаах, баай уопуттаах киһи алгыс этэрэ сөптөөх. Сахалыы сиэри-туому сөпкө тутуһуохха, чээлэй көхпүтүн үтүө санаалаах көрсүөххэ. Аскалон Семенов, Арсен Степанов, Саҥа күн, Хаҥалас. Бренд Хотой выпускает национальную стилизованную одежду, а также повседневную одежду с национальным колоритом, создаваемая дизайнером Ольгой Неустроевой. Магазин представлен в онлайн-формате, а также по адресу 50 лет Советской Армии 3 в цеху Хотой. Күндү көрөөччүлэрбит, биэриибит саҕаланыыта этэн аһарбыппыт саҥа драйви диэн сыһыарыы баар буолла диэн. Бу драйви сыһыарыы бүгүҥҥэттэн Дьокуускай куоракка уонна Сахабыт сирин улуустарыгар үлэтин саҕалаата. Бу салгыы Россия атын куораттарыгар эмиэ үлэлиир былааннаах сыһыарыыны аан дойдутааҕы InDrive компания Россиятааҕы салаата оҥорон таһаарда. Бу саҥа сыһыарыы үлэтин, сыалын-соругун биһиэхэ кэпсии, билиһиннэрэ кэллэ. Драйви компания коммуникацияларга сүрүн специалиһа Лена Алексеева. Үтүө сырдан Лена. Үтүө сырдан Лена. Дьара Драйви уонна InDrive диэн туох уратылаах сыһыарыы буоларый? Улахан драйви улахан уратыта суох. Интерфейси деген барытын уруккутунан хааллардыбыт. Туһанааччыларга өйдөйүмтүө, боростуой буоларын курдук. Уратыта диэн ти эн эппитин курдук Россиятааҕы индрайвер салаата оҥорон таһаарда. Былырыын бэс ыйыгар туспа баран үлэлии сылдьар компания. Быраабылалара ен былыр уруккутунан хаалаллар. Туһанааччы бэйэтэ сыанатын этэр, ону суоппар сөбүлэһэр эбэтэр бэйэтин сыанатын туруорсар. Ол аата билиҥҥи саҥа сыһыары бу драйви диэн уларыйда, аатар уларыйдаҕа Аата уларыйда. Аата туох суолталааҕый дьэ итиннэ киириэххэ. Ити драйв диэн тылтан драйвить, ол аата энергия, сахалыы эттэххэ, эрчим, күүс, уох ин диэбит курдук. Онтон бу саҥа сыһыарыыны, драйвины хайдах туһанабытый, хайдах хачайдыыбытый, хайдах туһанан саҕалыыбытый? App Store-га, Google Play, App Gallery, Marketplace-тартан хачайдыаххытын эрэ наада. Онно туох баар информацията барыта тутатына хаҥа сыһыарыыга киириэҕэ. Туох баар бу урут индрайверынан туттаһаччы индрайверынан туттаһаччы буоллаххытына туох баар айаҥҥыт, туох баар рейтингы деген барыта онно тутатынан киирэр. Ол аата биһиги билигин индрайви диэн сыһырыыны хотторон бараммыт, хаҥа драйви диэн сыһырыыны хачайдыахпытын наада. Сотторор хоттормуоххутун да драйви сыһырыыны хачайдыыгыт, ол драйви диэн именно Россия иһинэн айадныыр сыһырыы буолар. Индрайвер оттон аан дойдуга үлэлиэҕэ. Онтон манна налогу ханна төлүүллэри ити налог өттүгэр туох эмит уратылар киирдилэр дуу? Драйви Саха сиригэр регистрациялаах буолан, биллэн турар, налогун бартын Саха сирин бюджетигэр бюджетигэр киириэҕэ. Ону ол биһи санаабытыгар олус сөп. Сахабыт сирэ сайдарыгар, тупсарыгар үчүгэй буолуо. Онтон Дьокуускай куораппытыгар манна бэйэҕит офистааххыт? Офистаахпыт, икки офистаахпыт. Биир үлэһиттэргэ, биир туһанааччыларга. Бу балаҕан ыйыгар сокуон киириэхтээх, бэйэ сокуон киириэхтээх суоппар бэйэ дьарыктаах буоларын туһунан. Ону ол офистарга ол бэйэ дьарыктаах буолалларыгар көмөлөһүөхпүт, сүбэ-ама биэриэхпит. Онтон көрөөччүлэр билигин интириэһиргии олорор буолуохтаахтар бу драйви сыһыарыы туһунан онуоха дьэ бу дириэктэрэ дии драйви сыһыарыы дириэктэрэ хантан төрүттээҕий кими төһө өр үлэлээтэй бу сыһыарыыга ол туһунан сиһилии кэпсииргэр сырдатаргар. Сыһыарыы директора Марина Жакова диэн кини Дьокуускай куораттан төрүттээх компанияҕа 2011 сылга кэлбитэ менеджерынан. Онно түргэн баайды күрдээн-үрдээн испитэ. Маркетинг салаатын өркем салайбыта. Онно ити индрайвер аан дойду таһымыгар таххаргар улахан кылааттаах киһи. Хас биирдии куораттарга аан дойду аан дойдуга сылдьан бэйэтэ офистарын арыйтаабыта, ити сыһыарыыны стартаабыта эйин диэххэ сөп. Онон туох IT-компания ымпыгын-чыппыгын исиһиттэн үчүгэйдик билэр, күүстээх салайааччы. Онтон эн бэйэн бу сыһырыыга драйви сыһырыытыгар үлэлээбитин төһө ырааттай? Мин бэйэм компанияҕа 2010 сыллаахха кэлбитим. Ол саҕана Синет диэн этэ. Онно Ньюсект.ру сайтка суруналыыстаабытым өргөн. Сөп, оччоҕуна бу сыһырыыбыт драйви сыһырыы бүгүҥҥэттэн үлэтин саҕалаата диэн өссө биирдэ санатыахха. Аха, бүгүҥҥэттэн үлэтин саҕалаата. Хачайдыаххытын эрэ наада. 5 секүндэлээх дьыала. Итиннэ били урут индрайве диэн баарыгар экологияҕа эгин сыһыаннаах туспа хайысхалаах этигиттэ то бу билигин хайдах буолланы билигин оннук бар ду? Бар аха. Үлэбит биир хайысхата сайдыы проектора. Ол Синец парк Ахмал фонда иһинэн үлэлииллэр. Холобур ити уот туруутун эрдэттэн булар, сэрэтэр технологиялары оҥорооһун, туох көрүүтэ суох сылдьар ыттары чинчийэн үөрэтии, киинэлэргэ грант биэрээһин, марафон өйөөһүнэ, туох. Ити курдук араас хайысхатан эмиэ үлэтин ыытар ди. Сөп Лена бүгүн хастарда кэлэн драйви туһунан сыһырыы туһунан сиһилии кэсээбиккэр сырдаппыккар махтанабыт. Аха бу сыһырыыны биһиги хайаатар даҕаны хачайдыахпыт уонна туһанар буолуохпут. Күндү көрөөччүлэр тохтобул. Дьол толорута, олох уйгута, күн мичээрэ эһиэхэ Өссө төгүл үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит Саха национальнай көрдөрөр-иһитинэр компаниятыгар сарсыардааҥы саамай эрдэһит саҥа күн биэри быһа эпиргэ 9 чааска диэри үлэлии хамсыы турар. Онтон күндү көрөөччүлэрбит Бу 9 чааска диэри биһигини кытта бииргэ буолан эһиги үгүс элбэҕи билиэххит, кэриспэндьэннэрбит бэлэмнээбит матырыйааллара уонна сотору кэминэн бу чааска биһиги быйыл от ыйын бастакы иккис күннэригэр олоҥхо ыһыаҕа буолар бу туһунан сиһилии кэпсэтиэхпит. Итиэннэ биэриибит бүтэһигэр Николай Андросов саҥа клибын сүрэхтиэхпит. Онон биһигини кытта бииргэ буолун диэммит этэбит. Онтон бүгүн бэс ыйын 13 күнэ ханыы күн буолар бүгүн аан дойду үрдүнэн иистэнэр массыына күнүн бэлиэтиибит. Бу иистэнэр массыынаны 1804 сыллаахха Англияҕа айбыттар эбит, онтон 1863 сыллаахха Арассыыйаҕа кэлбит. Дьэ, онон бу бэлиэ күнүнэн бука бары иистэннэннэри норуот маастардарын иистэнэр массыына күнүнэн итиитик истинник эҕэрдэлиибит. Онтон билигин салгыы бүгүҥҥү күннээххэ халлааммыт туруга хайдаҕый? Ону билсиэххэ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн бүгүн киин улуустарга күнүс 13, Илин эҥэргэ 15, соҕуруу улуустарыгар күнүс 10 градус, Бүлүү бөлөх улуустарыгар 19, Өлүөнэ алын тардыытынан 18, арҕаа улуустарыгар 20, Халыма Индигир улуустарга 17, Дьааҥыга 17, Хотугулуу арҕаа улуустарыгар 21 градус буолуоҕа. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чаас туругунан 6 градус сыла, салгын баттааһына 705 миллиметрга тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар хотугулуу арҕааттан сөкүүндэҕэ 3-8 метр түргэннээх тыаллаах буолуо. Күнүһүн 9-11 градус буолуо диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр иһитиннэрэллэр. Күн-дьыл туругун сүрүн спонсора Уруу ювелирный компания буолар. Онтон күндү көрөөччүлэрбит хас сарсыардаайы биһиги уһуктан бараммыт саҥаны сонуну билиэхпитин баҕарабыт. Онон билигин эһиэханан өрөспүүбүлүкэбит хасыардааҥы сонуннары таһаарабыт. Үтүө сарданан Эги Саха сирин информационный биэрии сарсыардааҥы таһаарытын көрөҕүт эфиргэ Алексей Степанов. Россия күнүн көрсө дойду үрдүнэн киэҥ далааһыннаахтык бэлиэтээтилэр. Саха сирин модун Россия киэн туттуута буолар. Ол курдук киин куоракка Боотур Дьокуускайдааҕы баҕа өттүнэн барар этэрээт хамандыырын Александр Колесовы чиэстээһин буолла. Кини саха бойобуой байыастартан биир бастыгынан бэйэтин хорсун быһыытын иһин Россия геройун үрдүк аатын ылбыта. Боотур хамандыыра боевой сорудахха сылдьан биохан табаарыс саллааттарын олоҕун быыһаабыта. Хас да боевой тиэхиньикэни суох оҥорбута. Александр Гаврильевич биһиги дойдубутугар хорсун хоодуот дьаныардаах буолуу, бэриниилээх буолуу илэ чахчы холобурунан буолар. Кини бэйэтин хорсун быһыытын Россия уонна төрөөбүт Саха сирин историятыгар суоруллубаттыы хаалларда. Күн честуйдубут Александр Гаврильевич Колесову. Кини бүгүн Россия самый великой наградатын Герой России ылбытынан уонна кини отвагата, мужествота бу СВО кэмигэр хаамай кэмнээх, туохтаах, наадалаах кэмигэр көстүбүт дьоннор Герой Россияны боростойдук ылбаттар. Айсен Николаев Республика Ис дьыала министерствотын үлэһиттэрэ биир кэмнээх анал төлөбүрү ылалларын туһунан ыйаахха илии баттаата. Бу туһунан республика баһылыга эдэр үлэһиттэр бирисээгэ биэрии кэмигэр иһитиннэрдэ. Төлөбүрү патрульно-постовой суол, суол патрульнайдара харабыллыыр сулууспа уонна участковай полиция үлэһиттэрэ итиэннэ сокуоннай саастарын ситэ илик оҕолор дьыалаларын үлэлиир сотрудниктарга ананыаҕа. Баһылык этэринэн, бюджеттэн 100 мөлүйүөн солкуобай тыырыллыахтаах. Ону таһынан Саха сирин баһылыга Ис дьыала министиэристибэтин састаабыгар саҥа тимир көлөлөрү анаан-минээн туттарда. Дьокуускайга искусственнай муустаах уораҕай бастакы сыбаайатын туруордулар. Саҥа спортивнай комплекс Сулус микрорайоҥҥа тутуллуоҕа. Үс этээстээх дьиэ 5 тыһыынчаттан тахса квадратный метрэ иэннээх буолуоҕа. Муустаах хоккейнай корт, Күөрлүҥҥэ аналлаах саала, спортивнай саала, дьону сынньатар блок, административнай корпус, быраас кабинета, тренажернай саала уонна да атын тутуллуохтара. Санатан эттэххэ, объект спорт олох нуормата диэн демография национальнай бырайыак олоххо киириитин чэрчитинэн тутуллуоҕа. Саха эригэр оттон бу Айсен Сергеевич үлэлииртэн элбэх спортивнай объекттар тутуулара барда. Биһиги оттон бастатан туран махтанабыт. Кини бу спорт уонна физическэй культура сайдыытыгар улахан бэйэтин көрүүтүн киллэрэригэр. Оннуттан бу бүгүн биһиги микрорайон Звездный бу бастакы свайаны эмиэ түһэрдибит. Маннаттан бу каток баар буолуоҕа, спортивный зал баар буолуоҕа уонна биир бастакыннан керлинг дорожката баар буолуо. Ол иһин бу объект эмиэ биир хаха иһигэр суох объект буолар. Биһиги оттон үөрэбит Сахабыт сиригэр, бу Сахабыт сирин киинигэр Дьокуускай куоракка спортивнай объекттар элбээн иһэллэригэр. Мэҥэ Хаҥалас улууһун Маайатааҕы Техкоммунсервис тэрилтэ саҥа 2023 сыллаах паас автобус күлүүһүн үөрүүлээх быһыыга тутта. Тэрилтэ быйыл дьону таспыта 20 сыл буолла. Саҥа автобуһу Саха сир тимир суоллар акционернай компания бэлэх уунна. Бэлиэтээн эттэххэ, былырыын улуус социальнай-экономическай сайдыытыгар туһуламмыт Мэҥэ Хаҥалас улууһа уонна Саха сирин тимир суоллара акционернай компания бииргэ үлэлииргэ сөбүлэҥ түһэрсибиттэрэ. Саҥа автобус тэрилтэҕэ бигэ эрэли, айанньыттарга сымнаҕас айаны түстүө диэн алгыс тыллары бастакы айанньыттар эттилэр. Саха сирин тимир суоллара тэрилтэ Мэҥэ Хаҥалас улууһун дьонугар, сэргэтигэр бэйэтин быйылгы дьылга көмөтүн бу ПАЗик автобуһу бэлэх уунна. Ол курдук, бу тэрилтэни кытта биһиги улуус өр сылларга бииргэ үлэлииргэ социальнай-экономическай сайдыытыгар сөбүлэһии түһэрсэн турабыт. Автопаркабытыгар буллаҕына бу хаҥа автобус кэлиэнинни алта автобус пазиктаахпыт, үс газель массыыналаахпыт. Оннуттан бу хэттис массыынанан 2 тыһыынча сыллаах хаҥа пазик автобус кэллэ. Үс направлениенан сүүрэбит. Майа Бэстээх, Майа Сыымах уонна Майа Бүтэйдээх. Ол графикпытын оттон бу күннэртэн уже хаалыбыт. Суолларбыт үчүгэй буоллулар. Бу чааска сонуммут манан түмүктэнэр. Көрсүөххэ диэри. Бу курдук хастардааҥы сонуннарбытын иһиттибит, онтон хас биирдии киһи хастарда уһуктан баран, биллэн турар сулустар тугу сүбэлииллэр, кэпсииллэр эбитий диэн билиэн баҕарар. Онон күммүтүн үчүгэйдик атаарарбытыгар, аттарынарбытыгар биһиги сулустарбыт сүбэлэрин истиэххэ. Хой, эн билигин олус табыгастаах уонна барыстаах турукка сылдьаҕын. Төһө кыалларынан түгэни мүччү туппат буола сатаа. Оҕус, атын киһинэн сирэйдэнэн уустук дьыаланы ылсыаххын баҕараҕын, былааҥҥын уларыта охсоруҥ ордук. Туох эрэ оруннаах тахсара саарбах. Игирэлэр, тугу да гыныах санаан кэлбэт, ол эрээри дьоҥҥо көмөлөһөр, сүбэ-ама буолар баараҕай күүстээххин сэрэйбэккэ да сылдьаҕын. Араак, күннээҕи үөрүйэҕи уларытартан куттаныма, саҥаны, сонуну боруобалыырга арыйарга хаһан баҕарар аһаҕас буол. Хахай, ыраас санаалаах, киэҥ толкуйдаах дьон быһыгар сылдьарга талас. Эн аттыгар араас майгылаах дьон баар буолуон сөп. Кыыс, ситиһии, кыайыы кэлэригэр бэлэм буол. Араас хабааннаах уларыйыылар күүтэллэр. Тугу барытын быраҕан туран, сыраҕын, күүскүн, былааннаабыккын олоххо киллэрэргэ анаа. Ыйааһын. Бу күннэргэ дьиэ кэргэниҥ, доҕотторуҥ эйигин кытта бииргэ буолуохтарын баҕараллар. Эн сылаас сыһыаныҥ, болҕомтоҥ элбэҕи быһаарар. Скорпион, бүгүн туохха да санааҕын уурбакка, сынньанан уоскуйа түс. Кэнники кэмҥэ наһаа күүрэн сылдьаҕын. Охчут, иннигин-кэннигин быһаарбат буолбут курдуккун. Дьон да оннук сыһыаннаһар. Онтон кыйаханыах санаан кэлэр. Барытыгар холкутук сыһыаннас. Чубуку, олохсуйбут быраабылалары тутуһартан сылайбыкка дылыгын. Тугу да быһаарыаххын, кими да дьаһайыаххын баҕарбаккын. Бу күннэргэ үтүө сонуннар истиэҥ. Күрүлгэн, ситиһии, кыайыы үгүс үлэттэн сыраттан кэлэр. Чэпчэкитик кэлэр диэн суох. Ону өйдөөмүнэ алҕастары оҥоруоххун сөп. Балыктар. Бүгүн олус таһаарыылаах күн. Барыта орун-оннугар наһаа судургутук табыллан иһэр. Бэйэҥ кыаҕыҥ таһынан дьон көмөтө үгүһү быһаарар. Дьэ бу курдук сулустар сүбэлэринэн эһиги күҥҥүт олус туһалаахтык уонна биллэн турар таһаарыылаахтык ааһарыгар баҕарабыт. Биһиги быһа пиргэ үлэлии турабыт WhatsApp нүөмэрдээхпит. Бу нүөмэрбитигэр биһиэхэ номнуо эҕэрдэлэр киирэллэр. Биир эҕэрдэни ааҕан иһитиннэрэрбитигэр көҥүллээн Нам улууһун Хатырык улууһун Хатырык нэһилиэгин олохтооҕун күндү тапталлаах кэргэммин, аҕабытын, эһээбитин Абутов Анатолий Иннокентьевиһы айылҕа саамай силигилиир, тиллэр, тыллар, күөҕүнэн симэнэр кэмигэр бүгүн 75 сааскын туолбуккунан итии-истиҥ эҕэрдэ буоллун. Тапталлаах киһибитигэр чилгэр, чиргэл доруобуйаны, уһун дьоллоох олоҕу, баҕа санаа бастыҥын күн сиригэр баар бары үтүөнү, кэрэни баҕарабыт. Күндү киһибит дурда-хахха буолан аттыбытыгар өрүү баар буол, эҕэрдэлээх илдьити кэргэнэ Наталья, кыыһа Жанна, сиэнэ Эрсанчик хатырыктан ыыталлар. Онон бу эҕэрдэҕэ биһиги кыттыһабыт уонна Анатолий Игнатьевыһы 75 сааскын туолбут төрөөбүт күҥҥүнэн итиитик истинник эҕэрдэлиибит. Онон күндү көрөөччүлэрбит эһиги эмиэ эҕэрдэлэргитин ыыта суруйа олороорун. Онтон билигин биһиги бу өрөспүүбүлүкэбитигэр туох сонун баарын тиһэн кэллибит, онон эһиэхэ анаан тэттик сонуннары таһаарабыт. Айар-тутар детсад студия артыыстара дьон-сэргэ сэҥээриитин, тапталын ылбыт Кэскил киинэ салҕыытын аҕыс сыл тохтобул кэнниттэн устан саҕалаан эрэллэр. Сүрүн режиссерунан Дмитрий Шадрин Шандор буолар. Сунтаардааҕы политехническэй лицей-интернат сэттис кылааһын үөрэнээччитэ Давид Зорин Ералаш үс сериятыгар уһулунна. Кастиҥҥа сүүстэн тахса оҕо кэлбититтэн Давид барыларын баһыйан хамыһыйаны ааһан оҕо тэттик киинэтин артыыһынан буолла. Кини улааттаҕына дипломант буолар баҕа санаалаах. Сунтаар оҕотугар Давидка инникитин үөрэҕэр ситиһиини, үгүс дабайыыны баҕарабыт. Степан Бурнашов уонна Дмитрий Давыдов пандемия кэмигэр устубут Ыт диэн ааттаах киинэ альманаҕа көрөөччүлэр уонна киинэ критиктэрин үрдүк биһирэбилин ылбыта. Бу күннэргэ Амматтан төрүттээх режиссердар киинэ хомуурунньугун салгыыр устууну саҕалаатылар. Иккис альманах бастакы айымньыны кытта аатынан дьүөрэлэһэн Эт диэн буолар. Бастакы хомуурунньукка дэриэбинэ олоҕуттан көстүүлэри хоһуйар кэпсээннэр киирбиттэрэ. Бу сырыыга ити курдук кылгас устуоруйалар Дьокуускайга уһуллуохтара. Бу күннэргэ Мэҥэ Хаҥалас улууһун Сыымах нэһилиэгэр Удмуртияттан мүөттээх ыҥырыылар кэлиэхтэрэ. Саха сиринээҕи мүөт оҥорооччулар кииннэрин бырайыагын чэрчитинэн билигин бырааттыы Сапаевтар харамайдар айаннарын бэлэмнииллэр. Ыҥырыалар бэс ыйын бүтүүтэ кэлиэхтэрэ. Курдук тэттик сонуннарбытын иһиттибит, онтон биир эҕэрдэни өссө ааҕан иһитиннэриэххэ, тиэрдиэххэ. Бүгүн күндү эдьиийбит Мария Егоровна Матвееваны аҕа сааскын томточчу туолбуккунан эҕэрдэбитин ыраах Эдьигээн сириттэн ыытабыт. Балтын дьиэ кэргэнэ ыалдьыма, куруук үөрэ-көтө ыллыы-туойа сырыт күндү киһибит диэн Мария Егоровна Матвееваҕа бүгүн аҕа сааһынан бу курдук эҕэрдэ тиийдэ. Онтон биһиги санатабыт эмиэ WhatsApp нүөмэрдээхпит ыыта суруйа олорорун билигин кылгас тохтобулга барабыт. Ол кэнниттэн биһиги биэриибитигэр олоҥхо ыһыаҕын туһунан билсиэхпит. Маныаха биһиги ыалдьыппыт кэлэн сиһилии кэпсиэҕэ. Сайыҥҥылыы саймаархай күн буолбутунан күндү көрөөччүлэрбитигэр итии-истиҥ эҕэрдэ барыгытыгар үтүө сарсыарданан буолуохтун саҥа күн биэрии быһа пиргэ үлэлии-хамсыы турар. Онтон үүнүү-сайдыы үктэллээх өссө биир үөрэх дьыла түмүктэннэ. Маныаха Алдан Угайаанын оскуолатын историята 1929 сыллаахтан бэттэх сайдар. 1994 сыллаахха педагогическай үлэ бэтэрээнэ Зинаида Николаевна Григорьева Сүүрэн-көтөн туттарбыт оскуола дьиэтэ билиҥҥи кэминэн олус үчүгэйдик үлэлии-хамныы турар. Бу туһунан биһиги биир идэлээхпит Николай Сүөдэрэп кэпсиир. Үүнүү сайдыы үктэллээх өссө биир үөрэх дьыла түмүктэннэ. Алдан Угайаанын оскуолатын историята 1929 сыллаахтан бэттэх сайдар. 1994 сыллаахха педагогическай үлэ бэтэрээнэ Зинаида Николаевна Григорьева сүүрэн-көтөн туттарбыт оскуола дьиэтэ билигин үлэлии турар. 1929 сылтан Угаян сэлиэнньэтин орто оскуолата үөрэҕирии уларыйыыларын, сайдыы кэрдиис кэмнэрин ааһан хас да көлүөнэнэн оҕону билии киэҥ аартыгар сирдээн, үөрэхтээх бастыҥнарын, үлэһит чулууларын иитэн, үөрэтэн таһаарда. Күн бүгүнүгэр биһиэхэ 11 класс комплект бар. Биэһини оҕолоохпут, 23 учуутал үлэлии хамныы сылдьар. Онтон 12-те үрдүк категориялаах учуутал, 6 бастакы категориялаах, уонна 5 соответствие занимаемой должности диэн. Оҕо маҥнайгы кылааска киириэҕиттэн оскуолатын бүтэриэр диэри иитэр, үөрэтэр үлэ сүрүн суругунан төрөөбүт дойдутугар бэриниилээх ыччаты олох киэҥ аартыгар үктэннэрии буолар. Биһиги иитиибит хайысхалара оҕону туохха төрөөбүт дойдуга бэриниилээх буоларга, эти-сиини сайыннарарга, айылҕаны харыстыырга, уопсайынан үөрэхтээх, үлэһит дьон буола иитэр туохтаахпыт, сыаллаахпыт, соруктаахпыт. Оскуола дьиэтин боруогун атыллаат, истиэндэлэр ол-бу араас суруктар үс тылга суруллан туралларын бэлиэтии көрүөххэ сөп: сахалыы, эбэҥкилии, нууччалыы. Оскуола иһигэр төрүт омуктарын тылларын сайыннарарга, өрө тутарга күүстээх үлэ ыытыллар. Уотта уонна үлэбит диэн биһи бэйэбит эбэҥкибит тылын, традицияларын бартын дьаһajjabыт, онтубуотун бу бэйэбит оформлениебытыгар, бэйэбит традициятыгар бартын тутта сылдьабыт, үҥкүүбүтүгэр иһин барыта. Эбэҥки тылын уруога түмүктэммит үөрэх сылыгар саҥа киирбит. Оҕолор иккис кылаастан үөрэтэн саҕалыыллар. Нэдиэлэҕэ биэс чаас көрүлүннэ. Мантан үһүгэр эбэҥки тылын үөрэтэллэр, иккитигэр литературатын. Биһиэхэ буллаҕына дэриэбинэҕэ биир да киһи хаҥарар кырдьаҕастарбыт бары барбыттара. Ол иһин буоллаҕына тылларбытын хаҥарар туохпут суох. Ким да кытта дьиэҕэ кэпсэппэттэр. Манна кэллэхтэринэ эрэ кэпсэтэллэр, а так свободно не разговаривать, только били тылларын эрэ үөрэтэллэр. Основной тыл. Кэрэни кэрэхсиир үтүөнү өйдүүр сатабыллаах, дьаныардаах оҕолору иитэн таһаарарга аныгы кэм тэтимин кытта тэҥҥэ хардыылаан иһиэххэ наада. Бу соторутааҕыта оскуолаҕа ирдэнэр техникатан хааччыллыылаах икки саҥа кабинет аһылынна. Точка роста уонна цифровая образовательная среда. Бу кабинетка болар отто наһаа үчүгэй боллар оборудование кэлбитэ, но үчүгэй туох куһаҕаны диэн болар биһиэхэ итэҕэстээхпит, интернеппит суох. Кабинеппит боллоно цифровая образовательная среда диэн кини сыала-соруга повышение качества образования диэн. То, чтобы маннык маннык туотай единая информационная среда диэн. Оҕолор сөптөөх условияҕа билиилэрин кэҥэтэллэригэр, саҥаны көрөллөрүгэр, истэллэригэр Угайаан сэлиэнньэтин олохтоохторо бэйэлэрин күүстэринэн технология уруогар анаан оскуола тиэргэнигэр дьиэ туппуттар. Манна аҥаргар уолаттар, биир өттүгэр кыргыттар үөрэнэллэр. Бэйэбит өбүгэлэрбит сатыылларын умнулубатын гына былыргы туохтарбын үөрэтэн үлэлии сатыыбын. Барыта маһынан бэйэбит оҥорон. Всероссийскай да буоллун, республиканскай да буоллун, шаг будущий да буоллун, итинник туохтарга барытыгар кыттабыт. Уонна бу кэнники сылларга уолаттар, бу икки сыллааҕыта уолаттар первое место ылбыттар манна сыарҕа оҥороһуҥҥа. Аха, бу эмиэ бу дьиэҕэ токоол уолаттар өттүлэриттэн. Онтон бу быйыл былырыын кыргыттар өттүлэриттэн первое место эмиэ туохха ылбыппыт шаг будущего эмиэ кукулка тигэргэ. Материалы ылан баран бу тугун оҥорбуппут телотын. Онтон икки тугу Икки деталь. Икки деталь тикпиппит. Онно бу баттаҕын тугунан баайар тугунан оҥорбуппут. Күн сири сырдатар, үөрэх киһини. Угайаан орто оскуолатын айымньылаах, эдэрдии эрчимнээх учууталлара үүнэн-сайдан иһэр оҕолору өссө да үтүөҕэ, сырдыкка угуйа турдахтара. Николай Федоров, Андрей Рукавишников, Саҥа күн, Угайаан. Бу курдук Сахабыт сирин улуустарыгар үрүн тунах ыһыахтар бэлиэр саҕаланнылар ааспыт биэриигэ биһиги Туймаада ыһыаҕын туһунан эһиэхэ анаан сырдаппыппыт. Онтон бүгүн биһиги биэриибитигэр от ыйын бастакы иккис күннэригэр буолар Өймөкөөҥҥө буолар Олоҥхо ыһыаҕын туһунан кэпсэтиэхпит. Биһиги бүгүн ыалдьыттаахпыт Саха Республикатын култуураҕа уонна духовнай сайдыыга министрин бастакы солбуйааччыта Афанасий Иванович Ноев бу сарсыарда биһиги биэриибитигэр ыалдьыттыыр. Үтүө сарсыардана. Аламай күн сыламынан Ньургуйаана Саха сирин олохтоохторо. Дьэ, Афанасий Иванович, Олоҥхо ыһыаҕар быйыл Олоҥхо ыһыаҕыттан Өймөкөөҥҥө буолар. Манна бэлэмнэнии хайдах бара турар? Бэлэмнэнии былаан быһыытынан бара турар. Ураһалар, сиэр-туом ыытыллар сирэ уота уонна тутуллуохтаах бары объектар бары бу ый бэс ыйын 20 күнүгэр бүтүөхтээхтэр. Ону тутуу министерствота комиссиялаан тутуохтаах. Ураһалар, балаҕаттар уонна күнү көрсөр сиэр-туом уонна саамай олоҥхобут ыһыаҕын туоҕа сүрүн объегаттан сүрүн оҥоһуута аал луук мас буолар. Ол барыта ситэн-хотон билигин Томтор сиригэр-уотугар Өймөкөөҥҥө күүстээх үлэ бара турар. Онон киһи кыбыстыбакка көрдөрөр, кэпсиир уонна ыһыахтыыр сирэ-уота бэлэм буолан эрэр диэн этиэххэ наада. Чэбэт эбит. Онтон дьэ ыһыах арыллыытыгар уонна сабыллыытыгар төһө киһи кыттара былаананарый? Отон арыллыытыгар бу республика театрдара, Олоҥхо театра, Саха театра, аҕыйах ахсааннаах норуоттар театрдара, Саха Республикатын үҥкүүтүн театра уонна эдэр ыччаттар театрдара барыта тиийэннэр сүүстэн тахха артыыс кыттыахтаах арыллыытыгар уонна олохтоохтор турунан туран бэлэмнэнэ сылдьаллар. 200 оҕо кыттыахтаах уонна 400 500 улахан дьон кыттыахтаах. Ити Өймөкөөн улууһун нэһилиэктэрин дьоно-сэргэтэ эмиэ бэлэмнэнэ сылдьаллар. Онон 705 800 киһи кыттыылаах Максим Филиппович Аммосов Дугуйа Бөҕө диэн олоҥхотун дьүһүйүүгэ, көрдөрүүгэ арыллыытыгар онно бу улахан маассабай сыанаҕа ити бэлэмнэнэ сылдьаллар. Уон оттон сиэр-туом быһыытынан ыһыахпыт отуйун бастакы күнүгэр алгыстан хаҕаланыаҕа. Онтон ити эппитим курдук Дугуйа Бөҕө олоҥхону дьүһүйэн көрдөрүөхтэрэ. Уонна оттон оҕолорго аналлаах испиктээкил эмиэ бэлэм. Бу Дьиибэ Лаабы диэн Евдокия Семеновна Иринцеева анаан-минээн остуоруйа суруйбута. Бу оҕолорго аналлаах. Ол остуоруйанан оҕолорго испиктээкил туруоҕа. Онон дьэ ити биһиги ох курдук оҥостон бэлэмнэнэ сылдьабыт. Саха Республикатын артыыстара, театрдара уонна олохтоохтор диэн этиэххэ наада. Онтон ити Олоҥхо ыһыаҕар быйыл аҕа уонтан тахса тэрээһин киирдэ дииллэр. Аха, программаҕа. Бу туһунан сиһилии сырдатар. Дьэ, тэрээһиннэр элбэхтэр. Ол курдук бэс ыйын 29 сыһылатыгар, 30 сыһылатыгар ыалдьыттары көрсүү сиэрэ-туома киириэҕэ. Онтон дьэ бу бэс ыйын 30 күнүгэр 11 чаастан былааннаммытын курдук Үрэх төрдө диэн Алексей Алексеевич Кулаковскай Николай Осипович Кривошапкины кытта ыһыах ыспыт, сэргэ туруорбут сирдэрэ бар. Ити Томтортон Өймөкөөҥҥө барыыга. Ол онно бу биһиги республикабыт учуонайдара уонна бөлүһүөктэрэ араас улуустартан дьон-сэргэ общественность мустан онно балаҕан бар. Ол балаҕаҥҥа дьэ бу кэлэр кэскилбитин уонна бу биһиги улуу дьоннорбут хайдах Саха сирин, саха норуотун сайдыытын түстээбиттэрин туһунан ону хайдах айыннарабыт диэн философскай ырытыылар, кэпсэтиилэр буолуохтаахтар. Бу эмиэ туспа суол-иис буолар диэн этиэххэ наада. Онтон саҕалаан дьэ ыһыахпыт саҕаланар. Бу үрэх төрдүттэн уонна Николай Осипович Кривошапкин ити Өймөкөөҥҥө нэһилиэккэ бэйэтигэр олорбут, туппут дьиэтэ-уота балаҕана баар. Ону олохтоохтор барытын сөргүтэннэр, саҥардааннар бэлэмнээтилэр. Онно эмиэ дьэ бу биһиги меценаттарбыт, улуу дьоннорбут хайдах Саха сирин хайыннарбыттарын, көрбүттэрин, истибиттэрин туһунан кэпсэтии-ипсэтии барыаҕа. Ол онно дьэ эдэр предпринимателлэр, эдэр бөлүһүөктэр, дьэ эдэр дьоннор кыттаннар дьэ би Сахабыт сирин өссө хайдах хайыннарабыт диэн кэпсэтии-ипсэтии барыахтаах. Онтон дьэ Томторго кэлэбит. Томторго дьэ барыта бу араас ити спектакльлэр эттим, ыһыах сүрүн туоҕа Томторго буолуохтаах. барыта дьүһүйүүтэ, оҥоһуута, онно дьэ бу спортивнай күрэхтэр даҕаны, олоҥхо, оһуокай, тойук барыта онно дьэ Томтор сиригэр-уотугар иккис Бороҕон нэһилиэгэр онно дьэ ыһыллар, онно барыта бэлэмнэнэ сылдьар диэн этиэххэ наада. Кырдьык 80-тан тахса араас тэрээһиннэр киирдилэр. Ону то киһи биир туохтуура диэн, оттон маннык ситимнээн кэпсиирэ диэн буолар. Былырыын 15 олоҥхо ыһыаҕар 100 олоҥхоһут олоҥхолообута. Дьулуруйар Ньургун Боотур Платон Алексеевич Ойуунускай олоҥхотун, ону быйыл эмиэ халҕаан 100 киһи олоҥхолуурун биһи кэтэһэбит. Ол сахалыы, нууччалыы, эбээннии олоҥхолуохтаахтар. Онно бэлэмнээх сылдьаллар, онно оҕолор да бааллар, ыччаттар да бааллар, хаастаах да дьоннор бааллар. Онон дьэ эмиэ ити былырыын хаҕаламмыт саҥа сүүрээн республика 100 сылын көрсө 100 олоҥхоһут быйыл дьэ Томторго кэлэннэр эмиэ олоҥхолуохтаахтар. Онон дьэ сүрдээх интэриэһинэй уонна дьон сүрүн көтөҕөр тэрээһиннэр ыытыллыахтара диэн олох бэлэмнэнэ сылдьабыт. Онуттан 9 кинигэ тахсар. Бу Максим Филиппович Амосов Дугай Бөҕө олоҥхотун саҕалаан бу сэһэн сэһэн боло төрдөн сыл 1904 сыл 39 төрдөн сыллаахха экспедиция сылдьан бу Өймөкөөннөн хотугу улуустанна сылдьан суруйбут олоҥхолорун кэпсэтиилэрин туоҕа игин тахсыахтаах материаллара игин тахсыахтаахтар. Онон олус тон туох дьону сэргэхситэр олоҥхо ыһыаҕа 16 төгүлүн бу Өймөкөөн улууһугар ыытыллыаҕа диэн биһиги бэлэмнэнэ сылдьабыт. Оннук Афанасий Иванович бүгүн хастарда кэлэн оттон олоҥхо ыһыаҕын туһунан сиһилии сырдаппыккар махтанабыт. Кырдьык даҕаны отойун бастакы иккис күннэригэр олоҥхобут ыһыаҕа үрдүк таһымҥа ааһарыгар баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэрбит биһиги билигин кылгас тохтобулга барыахпыт, ол кэнниттэн эмиэ судьубутугар көрсүөхпүт. Харыс сиргэ халбарыйыман биһигини кытта бииргэ буолун. Үтүө асырданан республика сонуннарын салгыыбыт. Студияға Алексей Степанов үлэлиибин. Россияға киирэр электронный визала тиһиктэрэ отуйун 15 күнүгэр диэри үлэҕэ киириэхтээх диэн экономика сайдыытын министиэристибэтин баһылыга Максим Решетников иһитиннэрдэ. Биир электронный виза Российскай Федерация сиригэр турист ыалдьыттыыр эбэтэр дьылабыай сырыытын кэмигэр 16 сууккаҕа диэри болдьох быһыытынан ананар. Омук гражданнарыгар сырыытын, сыалын-соругун туоһулуур ханнык да туоһу докумуону көрдөрүө суохтаах. Онон аан түргэн систиэмэнэн виза 4 күн иһигэр оҥоһуллуоҕа. Маны сэргэ Россия бүөһүн икки тас дойду олохтоохторун кытта үлэлииргэ бэлэм. Төрөөбүт тылы харыстыы судаарыстыбаннай программа үбүлээһинэ Ил Дархан дьаһалынан 100 мөлүйүөҥҥэ диэри улаатта. Бу туһунан тыл сайдыытыгар туһуламмыт сэбиэт мунньаҕар иһитиннэрдилэр. Программа иитинэн саха тылын киинэ төрүт тыллары үөрэтэр анал платформа хотугу аҕыйах сааннаах норуоттар тылларын суруйар норуоттар икки ардынааҕы сонун портала баар буолуохтаах диэн иһитиннэрэллэр. Судаарыстыбаннай уонна республика сүрүн тылларын интерактивнай түмэлигэр электроннай библиотеканы түмэллэр. Маны сэргэ көрдөрөр иһитиннэрэр эйгэҕэ төрөөбүт тылынан үгүс биэрии ойуулук баар буолуохтаах. 60 сыл бииргэ. Бу күннэргэ Дьокуускайдааҕы саахса саалатыгар бриллиантовай свадьба буолан ааста. Суолталаах күнү 60 сыл эн-мин дэһэн олорбут Евдокия Егоровна уонна Владимир Владимирович Литвиновтар бэлиэтээтилэр. Билигин кинилэр 68 хаардарын санныларыгар ууллардылар. Аҕам саастаах дьон бүөһэн сыл устата олохторун оҕону иитии үлэтигэр анаабыттара. Ол курдук иккиэн республика үтүөлээх учууталлара Владимир музыка уонна саха тылын, онтон Евдокия алын кылаас учууталынан үтүө суобастаахтык үлэлээбиттэрэ. Ньурба улууһун бочуоттаах олохтоохторо, биэс оҕолоохтор, элбэх сиэннээхтэр, хос сиэннээхтэр. Билигин аҕа көлүөнэ оҕолорбут, сиэннэрбит, хос сиэннэрбит үчүгэй олоххо олордоллор диэн баҕа санаалаахтар. Бүгүн биһи дьиэ кэргэммитигэр олус үөрүүлээх күн буолла. Бүгүн мин дьоном, ийэлээх аҕам дьо-бааччы толору дьоллоох тапталга угуттаран олорбуттара алтан сылын туолар. Ол иһин бу бүгүн бу үрдээх үчүгэй ЗАГС дыбарыһыгар кэлэн турабыт. Мин ийэлээх аҕам курдук тапталларын харыстаан, тапталларын өр сылга илдьэ сылдьан, өйдөһөн, өйөһөн олороллоругар. Бэс ыйын бүтэһик өрөбүл күннэригэр республика киин куоратыгар Туймаада ыһыаҕын бэлиэтиэхтэрэ. Быйылгы тэрээһин Россияҕа учуутал уонна аҕа сүбэһит, онтон Саха сиригэр үлэ сылын чэрчитинэн үрүк тунах ыһыах ыытыллыаҕа. Туймаада ыһыаҕа Дьөһөгөй айыыларга саха сылгытыгар анаммыт үөрүүлээх аһыллыыта бэс ыйын 24 күнүгэр 11 аҥаа чаастан саҕаланыаҕа. Икки күн устата 19 араас былаһаакканан сүүстэн тахса культурнай тэрээһин ыытыллара былааннанар. Маны сэргэ өр сылларга үтүө суобастаахтык үлэлээбит производство бастыҥнарын, педагогтарын уонна наставниктарын итиэннэ анал байыаннай операция кыттыылаахтарын чиэстиэхтэрэ. Үгэс быһыытынан Дыгын оонньуулара 2023 национальнай күрэх уонна Саха сирин баһылыгын уонна Дьокуускай куорат баһылыгын бирииһигэр ат сүүрдүүтэ буолуоҕа. Үс кадым ипподромгар быһый аттар күрэхтэстилэр. Кинилэр үс түһүмэххэ киирсэн, үс бастаабыттар аны Ил Дархан бирииһигэр күрэхтэһиэхтэрэ. Онон 9 сүүрүк ат биэтэккэ тахсыаҕа. Онтон Крит диэн сүүрүк ат былырыын кыайан күрэхтэһиигэ быһа кыттар буолла. Даҕатан эттэххэ, Ил Дархан бирииһигэр сүүмэрдиир сүүрүү 2400 метрэ буолла. Ил Дархан бирииһигэр ат сүүрдүүтүн бириистээх пуондата 5 миллион солкуобайга тэҥнэһэр. Юлия Щербакова диэн Россия ырыаһытын иккис Анна Герман диэн ааттыыллар. Кырдьык даҕаны кыыс аатырар толорооччу куолаһын тэтиминэн дьүөрэлэһиитэ үүдүкчү. Оскуоланы бүтэрэн баран Юлия Сочинскай университет инженернэй факультетыгар салгыы үөрэнэ киирэр. Бириэмэни сөпкө аттаран кыыс кэрэ куола конкурстарыгар ситиһиилээхтик кыттар. Билигин Ростов-на-Дону куоракка баар Экос биир бөдөҥ хампаанньаҕа үлэлиир. 2020 сыл ахсынньытыгар кэскиллээх оҥорон таһаарар отдел инженерэ буолбута. Ыллыы конкурстарга кыттар дьоҕурдаах, талааннаах эдэр ыччат буолар. В общем, смысл глобальный. Буквально в двух словах, что это стих о родной земле, вот, в котором автор будет все время возвращаться домой мыслями, чтобы окунуться в свой мир детства, там, воспоминаний, вот, вот такое. И даже он говорит, он это туда, туда, где вот мысли об этом, вот, где так хорошо, по-детски приятно, и вот все такое. Манан иһитиннэриибин түмүктүүбүн, чэгиэн буолуҥ. Бу курдук хассардааҥҥы сонуннары иһиттибит, онтон эһиги Як сүрбөтүөт уонна НВК онлайн диэн сайтпытыгар эмиэ киирэн көрүөххүтүн сөп. Чурапчытааҕы государственнай физкультура уонна спорт институтун үлэһиттэрэ уонна студеннара имигиттэн алааһыгар үөрэх дьылын түмүктүүр самаан сайыны көрсөр үтүө үгэскэ кубулуйбут тэрээһинигэр муһуннулар. Сиһилии биһиги Чурапчытааҕы биир идэлээхпит сырдатар. Чурапчытааҕы государственнай физкультура уонна спорт институтун үлэһиттэрэ, студеннара сахалыы таҥастарынан сэлэлээн хааман киин түһүлгэҕэ киирдилэр. Бу үтүө үгэскэ кубулуйбут үөрүүлээх тэрээһин улуу тренер Дмитрий Петрович Коркин төрөөбүтэ 95 республикаҕа физкультурнай хамсааһын 100 сылыгар, ону тэҥэ Чурапчы нэһилиэгэ төрүттэммитэ 375 үбүлүөйдээх сылларыгар ананна. Тэрээһин үөрүүлээх арыллыытыгар ааһан эрэр үөрэх дьылыгар институт ситиһилэрин сырдаттылар, бастыҥ студеннары, үлэһиттэри, институт бэтэрээннэрин чиэстээтилэр. Бу даталарга анаан биһиги быйылгы үлэлэрбит ыытылла тураллар. Ол курдук үөрэх даҕаны наука, спорт салааларыгар быйыл үрдүк ситиһиилэрдээхпит. Биһиги студеннарбыт бу үөрэх качествотыгар саҥа технологиялары киллэрэммит 75 бырыһыан үчүгэй туйгун сыанаҕа үөрэннилэр. Быйыл 139 выпускник тахсыаҕа. Уонна бэйэлэрин улуустарыгар, нэһилиэктэригэр баран физкультура учуутала, тренер быһыытынан үлэлиэхтэрэ-хамсыахтара. Институт быйыл Дмитрий Петрович Коркин 95 сылыгар анаан көҥүл тустууга норуоттар икки ардыларынааҕы таһымнаах турнирга студеннарын кытыннарыаҕа. Ону тэҥэ научнай-практическай конференция тэрийиэхтэрэ. Быйыл ыччаты патриотическай иитиигэ улахан болҕомто уурулунна. Ол курдук Боотур патриотическай кулууп үлэлээн, манна элбэх семинардар, лекциялар, анал байыаннай сбордар ыытылыннылар. Элбэх программа оҥоһуллан үлэҕэ киирдэ. Институт устудьуона анал байыаннай дьайыы кыттыылааҕа Тихон Тимофеев Российскай Федерацияттан мэдээлинэн наҕараадаланна. Институту бүтэрээччилэр бииртэн биир дэгиттэр талааннаах, олоххо көхтөөх, үлэҕэ-хамнаска бэлэмнээх ыччаттар. Хапсаҕайга Саха Республикатын спордун маастара, Манчаары оонньууларын призера, Кэбээйи улууһун Мастаах бөһүөлэгиттэн сылдьар Иван Семенов институт бастыҥ выпускнигын аатын ылла. Бу үөрэххэ устаннан эрдэттэн былаанынан кэлбитим. Уһуннук үөрэнэ диэн, уһуннук туохтаарабын, бэйэм эрчиллиэхпин баҕаран уһуннук спорт эйгэтигэр сылдьаарыбын. Та манна кэлэммин мин сыалбын үксүн барытын иһиттим диэхпин сөп. Республика чемпиона буоллум, маастарбын ылбытым. Бу билигин оскуоланы бүтэрэ сылдьар оҕолорго этиэм этэ, спорт өттүнэн утумнаахтык эрчиллиэххитин, дьарыктаныаххытын баҕарар буоллаххытына, бу Чурапчытааҕы физкультурнай институкка туттарсан үөрэнэ киирэргитигэр баҕарабын. Бу күн үлэһиттэр, устудьуоннар араас күрэхтэргэ илин-кэлин түсүһэн, мүһэ сиэн, айылҕалыын алтыһан, үөрэ-көтө сынньаннылар. Күммүт туран биэрбитэ, наһаа үчүгэй күрэхтэһии тэриллибитэ, конкурстар барыта наһаа үчүгэйдик үрдүк таһымнаахтык аастылар. Тэрээһин наһаа үчүгэй профсоюз үлэһиттэригэр, чилиэттэригэр барҕа махтал буоллун. Күрэхтэһии тэрийбит судьуйаларга эмиэ. Бу курдук самаан сайын саҕаланыытын Чурапчытааҕы физкультура уонна спорт институтун коллектива, устудьуоннар, бэтэрээннэр, ыҥырыылаах ыалдьыттар уруйдуу көрүстүлэр. Анна Семенова, Эдуард Макаров, Саҥа күн, Чурапчы. Бу курдук үрүн тунах ыһыахтар Сахабыт сирин түөлбэлэригэр бэлиэр саҕаланнылар. Онтон бу ыһыах бырааһынньык эрэ буолбакка, саха былыр-былыргаттан илдьэ кэлбит үтүө үгэһэ кэһиллибэт сиэрэ буолар. Уот оттон алаадьы ууран көөнньүбүт кымыһы кутан үрдүк айыылары кытта ситимнэһэр киһибитинэн биллэн турар алгысчыт буолар. Мин биир идэлээҕи Москалон Семенов Хаҥалас улууһугар Владимир Егоров диэн алгысчыты кытта кэпсэттэ. Хаҥалас улууһун Хоточчу сэлиэнньэтин олохтооҕо Владимир Ефимович Егоров устар ууну сомоҕолуур уус сыллаах алгысчыт ааттааҕа буолар. Уопсайа уонча сыл сэлиэнньэ бары тэрээһиннэригэр сылдьан, үрдүк айыылартан көрдөһөн сиэри ситэрэр, туому толорор, сырдык ыраас тылынан алгыс түһэрэр. Кылыһахтаах куоластаах, киһи кутун долгутар алыптаах ураты киһини кытта атах тэпсэн олорон алгыс туһунан санаатын истэргэ сананныбыт. Манна сүрүнэ үөрэх буолбакка, киһи ис туруга, айылгыта уонна санаата бэлэм буолуохтаах диэн кэпсиир. Мин бэйэм бурдук көннөрү бурдук туойар хайыыр этим. Уонна оттон бэйэм ис бэйэм испиттэн таһаарабын. Ханна да үөрэммэтим, хайаабатаҕым, просто көрдөһүүлэринэн онон алгыстыы дьам. Тыл күүһэ буллаҕа дии. Тыл күүһэ. Оттон бэйэм сахалыы куттаах киһибин, сахалыы эйгэни сөбүлүүбүн уопсайынан. Ити барыта сахалыыны сөбүлүүбүн. Ол бу тэрээһиннэргэ сырыттахпа үтүө баҕа санаа курдук дьону алҕааччыбын, табаарыстарбын игин бииргэ үлэлии үөрэнэн аахтарбын. Бүгүн оттубут алуккут уһунардах буруота үйэлэртэн үйэлэргэ Алгыска иһин биир туох эрэ быраабыла суруллубатах сокуон иһин баара буолуо дии. Холобура, алгысчыт киһи хас саастаах буолуохтааҕый, хайдах киһи буолуохтааҕый? Ото алгысчыт мин бэйэм санаабар арый саастаах оҕус киһи буолара ордук дии саныыбын бэйэм. Арый сөбүгэр орто ааҕыттан хаалаан дьэ итинник. Ити туохтан тутулуктааҕый? Онто ити оттон туох буолла? Бэйэтэ арый саастаах киһигин бэйэтэ ону-маны олоҕу билэр-көрөр буолла. Үйэлэртэн үйэлэргэ устанан олгуйа тур. Алгыстан ардыгар сэрэнэллэр дии били алгыс этэ туран туох эрэ сыыһаны этэн кээһиэм диэн, ону холобура итиннэ туох диэн санаалааххыный? Оттон итиннэ иһин туохтуубун ол гыныма хайдара сыыһа хаҥарбатарбын диэн онтон бэйэм билэр эрэ тылларбын хаҥара сатыыбын. Кырдьыга да оннук алгысчыт силигэ сиппит, өйүн-санаатын туппут, оҕо-уруу тэниппит, олоҕу үчүгэйдик билбит киһи буолара оруннаах курдук. Тыл күүһэ оччолоох буоллаҕа, сыыһа-халты саҥаран салгыны хамсатыах оннугар тустаах, баай уопуттаах киһи алгыс этэрэ сөптөөх. Сахалыы сиэри-туому сөпкө тутуһуохха, чээлэй көхпүтүн үтүө санаалаах көрсүөххэ. Аскалон Семенов, Арсен Степанов, Саҥа күн, Хаҥалас. Бренд Хотой выпускает национальную стилизованную одежду, а также повседневную одежду с национальным колоритом, создаваемая дизайнером Ольгой Неустроевой. Магазин представлен в онлайн-формате, а также по адресу 50 лет Советской Армии 3 в цеху Хотой. Бүгүн бу студияҕа кэтэн турар таҥаһым Хотой бренд халадаайа уонна бу үрүҥ көмүс симэх уруу ювелирнай компания киэргэлэ буолар. Онтон кырдьык даҕаны сотору кэминэн үрүҥ тунах ыһыахпытыгар биһиги алгыс ыла, үрүҥ айыылары кытта ситимнэһэ уонна күүс-уох ылына тиийиэхпит. Онон бу билиҥҥи кэмҥэ тон Сахабыт сирин түөлбэлэригэр үрүҥ тунах ыһыахтар саҕаланнылар. Күндү көрөөччүлэрбит биһиэхэ манна эҕэрдэ кэлэн сытар Таатта улууһун Дьохсоҕон нэһилиэгин олохтоохторун дьүөгэлэрбитин Мария Егоровна Кычкинаны, Мария Ивановна Попованы үбүлүөйдээх күҥҥүтүнэн эҕэрдэлиибит диэбиттэр. Бу эҕэрдэҕэ биһиги биллэн турар эмиэ кыттыһабыт. Харыс сиргэ халбарыйыман бииргэ буолуҥ. Өссө төгүл үүммүт үтүө саҕаламмыт күн буолуохтун күндү көрөөччүлэрбит саҥа күн биэрии быһа эпиргэ үлэлии турар. Эһиги саҥа күн биэриини көрө олороҕут. Онтон бу самаан сайын кэлэн үгүс дьон күүс-сэниэ ылына бэйэлэрин төрөөбүт түөлбэлэригэр, сайылыктарыгар тахсаллар. Онтон бүгүн биһиги Сылан нэһилиэгин Бэрэ учаастагын олоҕун олохтоохторун кытта биһиги биир идэлээхпит Олег Егорович Колесов билистэ. Чурапчы улууһун биир улахан нэһилиэгэ бу Сылаҥ нэһилиэгэ буолар. Республикаҕа арааһа соҕотох буолуо үс улахан учаастактардаах нэһилиэк диэн бу Чурапчы улууһугар бар, ол курдук биир учаастак быһыытынан үлэлиир бу бэрэ хирэ-уота буолар. Манна кыһыҥҥы кэмҥэ уонунан эрэ ыал кыстыыр эбит буоллаҕына, сайыҥҥы кэмҥэ дьэ тоҕуоруһа мусталлар. Мантан төрүттээх дьон кэлэн сайылаан, дойдуларыттан, сирдэриттэн-уоттарыттан күүс-уох ылан ааһаллар. Бэрэ сириг-уруутугар элбэх биллэр-көстөр дьон күн сирин көрбүттэрэ уонна бу сиргэ сылык курдук биһиги ытык алгысчыппыт буоллун. Георгий Прокопьевич Башарин диэн биһиги норуоппут наукаҕа маҥнайгы хардыытын оҥорбут историческай наука доктора буоллун, онтон да элбэх биллэр-көстөр дьон биһиктэрин ыйаабыт сирдэрэ. Наталья Давыдовна. Бэрэ мин бэйэм өйдүүрбүнэн буоллаҕына хаамай туга диэн маннык эбит. Кини эрдэ баҕайы үчүгэй холкуос буолбуттар эбит. Ону була сэрии кэмигэр биһи Сылан нэһилиэгиттэн Энгелис холкуостары көһөрүүгэ ыыппыттар Кэбээйигэ. Балар буола хаалбыт. Э, ким холкуостар этэй? Коммунизм холкуостары ыыппыттар. Энгелис хаалбыт. Энгелис диэн ааттаахтар эбит. Бу бэрэ участок. Хаалбыттар. Ону буоллаҕына биһиэннэрэ дьэ ол Кэбээйигэ бараннар туох да сукка түбэһэннэр оттон араһанайдаах ордонон дьэ өлөн быстан бараннар төннөн кэлиилэригэр бу Энгелис холкуос наһаа үчүгэй көстүбүт. Олохтоохтор наһаа үчүгэй көстөннөр, олох дьэ улахан мунньах тэрийэннэр бу ол коммунизм холкуоска туох көмөнү оҥороллорун туһунан сөбүлэспиттэр. Бу холкуос бэйэтэ ол кэлбит дьоннорго бараларыгар ыал аайы биирдии сүөһүнү биэрбиттэр. Көмө. Онно дьоннор алгытаабыттар эбит. Оскуола онно бар, Томторго. Онно интернат буолан турбут. Ол интернакка мин ийэм повардаабыт. Инэн биһи дьиэ кэргэн бу манна олорбуппут. Онно это ийэм аҕам уонна мин ниэ төрөөбүт уол. Олорбуппут онтон мин төрөөбүт ол уол өлбүт. Уоса мин дьоммор 12 оҕо өлбүт эбит. Онто бу кэнники бу таммытын таагар турбут дьиэ диэникилэрин халхааннар детсад оҥорбуттара кэнники. Инэ халхаана атын ол илин өттүнээҕи өттө ол биһи дьиэбит. Ордук. Эһиги бэрэҕэ кыстаан олорор дьон эбиккит дии. Бэйэтэ даҕаны аҕыйах киһи кыстыыр эбит. Бу кыра учаастакка онон хайдах туох олороҕутуй? Оттон сүөһү, сылгы дьарыктанан олоробут, тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктанабыт. Уонна үчүгэй оттон. Хаһайын бу оҕуруотунан дьарыктанабыт. Билим биһи уже кыракы уустук буолла. Билим биһи холоро 14 төбөлөөхпүт, алта ыанньыктаахпыт, онтааһын сылгылаахпыт. Билигин үчүгэй. Суолбут иһин оҥоһуллубута, онон эмиэ то иһин туох буоллаа дии. Сибээс быстыбат. Сибээс быстыбат. Бу маннык кыра участоктарга ол төһө даҕаны уонунан ыал хааллан кыстаатар, хин биир болҕомто ууруллан, условия барыта оҥоһуллан, тыа хаһаайыстыбатын сайдыытыгар эмиэ улахан кылааты киллэрэ тураллары хайҕаллаах. Онон бу бэрэ уонуттан сыла уопсайынан Сылаҥ нэһилиэгэ бу манна эмиэ үгүс дьоҥҥо холобур буолуон сөп эбит. Күндү көрөөччүлэрбит, Марын биэриибит саҕаланыыта этэн аһарбытын бүгүн биһиги саҥа клип сүрэхтиибит диэн. Ол курдук Саха Республикатын культуратын туйгуна, ырыа айааччы, ырыаһыт Николай Андросов «Талабын мин эйиигин» диэн саҥа клиба таҕыста. Сотору кэминэн ол клибы биһиги биэриибитигэр бүгүн сүрэхтиэхпит. Биһиэхэ клип ааптардара ыалдьыттыылар Николай Андросов бэйэтэ уонна кинини кытта поэт-суруналыыс Яна Байгажаева үтүө сарсыарданан күндү ыалдьыттарбыт. Үтүө күннэн. Антон Николай, эн үгүс элбэх хит буолбут ырыалардааххын, эн ырыаҕын атын бука бары ыччат гитараҕа тыыннаах доҕуһуолунан ыллыылар диэтэхпинэ сыспаппыт. Холобура, мин бүтэһик тиһэх чуорааммар «Быраһай оскуолам» диэн эн ырыаҕын эмиэ толорбуппут ытыы-ытыы. Дьэ бу ырыа аартыгар хаһан киирбиккин бастан туран саҕалыахха. Быйыл мин ырыа айбытым 30 сыла. Бу доҕорун сүтэрбит туруйа диэн ырыабыттан ааҕабын. 1992 сыллаахха мин бастакы ырыаларбын айан саҕалаабытым. Бу сылта мин бу Яналыын билсиһэммит, мин таптыыр эрэлим, ийэбэр диэн икки ырыаны хуруйан хаҕалаабытым. Эһиги иккиэн Уус Алдантан төрүттээххит. Аха, ити этэн аһардын дии Николай, мин таптыыр эрэнэр эрэлим диэн бу эмиэ Яна хоһоонугар буолар. Ол аата эн Яна хоһоонугар хас ырыалааххыный? Бу бүгүҥҥү сүрэхтэнэр ырыабытын кытары үс ырыа буолла. Үс ырыа. Холбоон үс ырыа буолла. Аха. Онтон эһиги бу ырыа алыбар хаһааҥҥыттан үлэлээн саҕалаабыккытый, Яна? Отун ол бастакы ырыабыт олох ыраатта биһи оскуолаҕа үөрэнэр эрдэхпитинэ хуруллубута. Онтон уонунан сыллары аһаран бараммыт диэххэ да. Уонунан сыллары аһаран бараммыт бу үһүс ырыабытын хуруйдубут. Онтон Яна элбэх оҕолоох ийэ буоларгын билэбин, суруналыыскын, поэккын, эн хоһоонноргун эмиэ атын ырыаһыттар бу Николайтан ураты атын ырыаһыттар эмиэ толорбут буолуохтаахтар. Отоннук аха ол курдук бутан былырыын этэ дуй иллэрээ сылду үрдээх үчүй эдэр ырыһыттар ырыайан турардаахтар ол курдук Кеша Лебедев Амикан ким эппитэй диэн ырыата мин тылбар онна Замир диэн ырыаһыт эн сүрэҕиҥ таабырын диэн эмиэ мин хоһооммор ырыалаах. Аха. Онтон бу саҥа клип тахсарыгар кимнээх үлэлэстилэр? Аан бастаан бу ырыаны мин фортепианоҕа айбытым. Мелодиятын эрэ маннык оонньуубун. Онтон мин сразу Янаҕа сүүрэн тиийбитим. Яна еще мелодия кэллэ. Бу маннык буолар диэн мин оонньоон ыыппытым ону ону сүһүөхтэринэн Яна миэхэ хоһоон ыыппыта. Дьэ онтуйбутун үчүгдүк корректировкалаан хайаан сүһүөхтэринэн батараммыт диэн ырыа буолан таххыбыта. Эллэй Васильев оҥорбута фонограмматын. Эллэй туһунан кырты кэпсээтэхпинэ кини мин кини оҕо эрдэҕиттэн билэбин, наһаа үчүгэй гитарист, биһиги ВИАлар конкурстарыгар игэн куруук кыттар этэ Анатолий Босиков тэрийбит группатыгар. Туман диэн группа уонна Ион Ионов диэн Эми үрдээх талааннаах видеограф видеограф кини устубута. Устубута. Уонна Толя Анатолий Яковлев студиятыгар Аха. Ырыаһыллыбыта. Ырыаһыллыбыта. Ото Яна ити эн хоһооннорун таптал дьахтар тиэмэтигэр сыһыаннаах дии. Үгүс ырыаларын ити бу ылланаары турар ырыабыт эмиэ маннык бытаан соҕус матыыптаах ырыа буолар дии. Оттон оннук ону хас биирдии киһиттэн бэйэтэ тугу булан истэринэн диэбит курдук. Оттон биллэн турар таптал диэн бу туох булаа дии киэҥ өйдөбүл. Онно бу ырыа Хаҥалас улууһугар уонна Хатас сирдэригэр олох чугас устубуппут. Күһүн тымныы баҕайыта, тымныы ардах аннынан игин устубут. Наһаа тоҥмутум игин бу клип устарбытыгар. Ол ата кадрдара дьин чахчы бу ол кэми берер буолуохтаах. Онно көрдөххүтүнэ хөбүлүөххүт. Онтон күндү көрөөччүлэрбит биһиги билигин Талабын мин эйигин диэн саҥа клип Николай Андросов толоруутугар Яна Байгажаева тылларыгар клиби сүрэхтиибит. Бу манан биһиги биэриибитин түмүктүүбүт, күҥҥүт көдьүүстээх, ыраҕыт ыллыктаах, туруккут чэгиэн буоллун. Онтон хасын биһиги биэриибитин биир идэлээхпит Роман Алексеев Нюргана Батуева ыытыахтара. Бүгүн күндү ыалдьыттарбыт кэлэн барбыккытыгар, ыалдьыттаабыккытыгар махтанабыт. Оннуттан көрөөччүлэргэ баҕа санааҕытын тириэрдиэххитин сөп. Өрүү тапталлаах буолун, эрэллээх буолун, оннуттан үчүгэй сайыҥҥы настырыанньаны. Тон кэлэн иһэр ыһыахтарынан наһаа үчүгэй сайын буоллун, үүнээйилээх, от боҕото үүннүн, сүр аһа боҕото үүннүн диэн. Наһаа үчүгэй сайын буоллун. Күндү көрөөччүлэрбит, саҥа клибы сүрэхтиибит, көрүн, сэргээн, көрсүөххэ диэри. Бу эмиэ өссө биир эн биһиэхэ анамматах ыйы сылы дьылҕаттан мэнэйдэн дуу бэлэх кэриэтэ ыллыбыт уонна кырдьыгынан эттэххэ ханна барарбын билбэккэ турабын мунан бэйэбин Иһиллэн хастакар хастасын түһэн уллубутун ахпаппын нин эйиэхэ тапталым өрүтүннах уостубат долгутар ардахтар да сайын силле бурҕабынан да буоллун курутун эйиэхэ талар кутун талабын мин эйигин бу орто дойдуга туох барыта бүтэр.